א גוט מארגען מיטוואך פרשת וישב בין כסה לעשור צווישן יד כסלו און כ א כסלו וואס יד כסלו איז ראש השנה פאר חסידות כ א כסלו איז ניצול געווארן אונזער הייליגער רעבן וואס איז בידיעה געזאגט עס איז שוין נשתכח דרך הבעל שם קומט אויס אז כ' כסלו אינדערמיטן איז כולי עלמא מודה אז ס'איז okay. היינט איז די טאג פון universal חסידות. יד כסלו איז א זאך וואס מ' celebrate שוין פאר א לאנגע צייט, קודם כל ווייל ס'איז די הילולא פון די הייליגע מגיד פון מעזריטש, נאכדעם די הייליגע בעל התניא איז ניצול געווארן ארויסגעקומען פון תפיסה אין פעטערסבורג, אין סעינט פיטערסבורג, איך בין דארט געווען אמאל מיט א גאנצע גרופע אידן אין די cell ווי די בעל התניא איז געזיצן, ס'איז נישט געווען קיין fun דארטן, קאלט אזוי ווי היינט אבער אן קיין steam, א פיצעלע פענסטערל געווען ארויס, און ער געזיצן דארטן און ער געשמאכטעט דארטן, און ער איז ניצול געווארן י ט כסלו. און די קלויזענבורגער רבי זכותו יגן עלינו האב איך געהערט פון אים ווי ער זאגט, ער פארציילט אז די הייליגע תניא מ'האט אים געפרעגט צו ער האלט זיך נאך אלץ שטארק אן אינעם דרך הבעל שם טוב, האט ער געזאגט אז ווען ער וואלט זיך אפגעזאגט, ער וואלט געזאגט אז ער האלט נישט פון די דרך בעל שם וואלט ער פריי געגאנגען וואלט ער נישט אפילו געזיצן אין תפיסה, אבער ער האט זיך מוסר נפש געווען, ס'איז ענדערש זאגט ער, איך וועל מיך אוועקגעבן מיין לעבן ווי איבערצולאזן דעם דרך הבעל שם טוב. so ווי מען קען זיך נאר אנכאפן אין דרך הבעל שם טוב, וואס איז די דרך הבעל שם טוב? דער רבי זאגט עס איז נשתכח, אבער וואס אונז ווייסן מען קען אריינקוקן אין חסידישע ספרים, ליב צו האבן א אנדערע איד, צו דן זיין לכף זכות יעדן איינעם, און צו זען און זיצן און טון מצוות און מעשים טובים, צו זיין א ערליכע איד. וויפיל אונז פארשטייען מיר, וויפיל אונז קען מען זען אין די הייליגע חסידישע ספרים. און נאכדעם האב איך געהאט אויכעט, איך בין געווען ביי היפש אפאר שמחות די וואך, און איך וויל דיר זאגן אז ווי איך גיי, מענטשן קומען צו צו מיר, אסאך זענען מקדים, איך ווייס דאס פון יעדן איינעם, און פאר יעדן זאג איך ס'גייט מיך נישט אן, אפילו איך הער פון יעדן איינעם, איך האב הנאה צו הערן נאכאמאל. ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, איך בין פלוצלינג געווארן א איד וואס זיצט די גאנצן טאג און לערנט, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט דאס. ממש איך קוק מיך פאר א גאנצן טאג ווייל איך וויל נישט זיין א loser און זאגן א זאך וואס איז ממש עם הארצות, כאטש עס פאלט דא און דארטן אריין, but איך בין מוחל ווייל איך מאך א disclaimer, איך קום נישט דא זיין דער גאון, ס'דא אסאך גאונים וואס לערנען פאר, און יעדער איז welcome צו גיין אויסהערן אלע גאונים, איך בין נאר דא צו אז די עולם, אונזער עולם, ווער ס'הערט עס אויס, זאל האבן א געשמאק אין דעם, און זייער אסאך מענטשן האבן מיך דאס געזאגט די ווערטער, איך האב א געשמאק אין לערנען, איך זיץ אויף מיין היילא איך הער צו, איך זיץ אויף מיין דזשים, אזוי ווי מען קען זען, איך האב עס אריינגעלייגט, איך זיץ אין מיין דזשים און איך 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 burn calories, אבער איך gain תורה. און אזוי איז דא אלע מינע הערליכע זאכן וואס איך האב באקומען, מענטשן וואס האבן מיך געזאגט, איך בין געווען די וואך האב איך געהאט מיין cousin האט חתונה געמאכט, מיין cousin הרבני הנגיד רבי יהודה מאנדל, איז א cousin פאר מיך, זיין זיידע רבי שייע קליין איז געווען א איידעם ביי מיין עלטער זיידע, און יא האסט אנגעצויגן? יא. ס'שטימט נישט? די טויגליכע זאגן אז דא איז א פראבלעם מיט די mic. עטס הערטס? one two one two מען הערט? ס'קומט נישט אריין גארנישט? מ'גייט מפסיק זיין יעצט און מ'גייט שוין פארזעצן. די טויגליכע זענען אריינגעקומען מיט אן emergency, מ'דארף טשעקן צו ס'ארבעט. testing testing one two three. על כל פנים, אונז זעמיר צוריק. so בין איך געווען ביי מיין cousin'ס חתונה, די אלע באקאנטע הרבני הנגיד הבעל הצדקה הבעל חסד, וויאזוי ווייס איך אז ס'איז טאקע אזוי? ווייל מ'האט נישט געקענט אריין walk ן אין דעם חתונה, ס'איז געווען געליינט פון אלע זייטן פון אידן זענען געקומען נאך געלט, האב איך פארשטאנען אז מ'קומט נישט סתם אזוי נאך געלט ערגעץ ווי מ'גייט ווען מ'געט נישט, אז מ'קומט נאך געלט מיינט עס אז מ'געט. און דארט האב איך געטראפן אסאך גוטע אידן, אסאך טשאבא אייניקלעך, געטראפן דארטן אסאך גוטע פריינט, און זייער אסאך מענטשן פון אלע מיני walks of life, אלע מיני diversity, ארוינים זאלוינים, אלע מיני, יעדער איינער פון כל מיני אידישע קינדערלעך האבן מיך געזאגט אז זיי הערן צו די חק שיעור, guess וועם איך האב געטראפן דארטן? ר' אייזיק אברהם, אברהם, ר' אברהם יצחק אברהם. ער איז שוין איינער פון די שתדלנערס, ער שתדל'ט, ער איז נאך פאר ס'איז געווען popular היינט צו זיין cool און כאפן pictures מיט די מיט די באערדע, מיט די מיט די מיט די הויכע פענסטערס, ער איז שוין געווען גוט נאך מיט פרעזידענט מיט mayor קאטש, כ'ווייס נישט אויב מ'ווייסט ווער דאס איז געווען, mayor עד קאטש, נאכדעם mayor דינקינס האט ער זיך שוין געקריגט מיט, און נאך מיט mayor דזשוליאני איז ער שוין געווען friends מיט, נאך מיט mayor בלומבערג מיין איך איז ער אויך געווען גוט מיט, און mayor וויאזוי הייסט ער דיבלאזיאו מיין איך האט ער אראפגעפליקט ממש עד חרמה, און בקיצור ער איז אייביג געווען די ווארט זאגער און ער האט אלעמאל גע fight פאר די וויליאמסבורגער דיסטריקט און ארום און ארום און ארום. ער איז אזא שכל הישר און ער זאגט אסאך מאל קען מען הערן זייער שיינע זאכן פון אים. ער האט מיך נאכגעזאגט אפשר זעקס זיבן הערליכע זאכן איינס נאכן צווייטן. א שאד כ'האב נישט געהאט קיין recorder אדער א pen צו קענען אראפשרייבן אלעס וואס ער האט געזאגט ווייל די music האט געדזשאכעט און געדזשאכעט און געדזשאכעט און געארבעט און ער גערעדט און איך האב געהערט די music און איך האב געהערט זיינע ווערטער און זיינע ווערטער זענען געווען זייער שיין. איך געדענק שוין נישט אלעס וואס ער פארציילט אבער עפעס א מעשה וואס איך געדענק איין זאך וואס איז געווען, מ'האט אמאל געפרעגט די בן איש חי אלס קינד, איך גיי עס botch ן אפ יעצט but איך גיי עס, ער גייט מיך עס איבערזאגן וועל איך עס איבערזאגן נאכאמאל. די בן איש חי מיטן שוועסטער האט מען זיי געפרעגט פארוואס ס'שטייט דאך די עבירה פון פון שבת איז לא תבערו אש בכל מושבותיכם, איז ווען ס'קומט מוצאי שבת די ערשטע זאך וואלט מען געדארפט טון מאכן א ברכה פאר די פייער, בורא מאורי האש, פארוואס פארוואס מאכט מען די סדר אז קודם מאכט מען א בשמים, נאכדעם א אש און נאכדעם הבדלה? האט ער נישט געוואוסט צו ענטפערן. דא האב איך עס גע messed up מיין איך. כ'מיין ער האט יא געוואוסט. איך געדענק שוין נישט פונקטליך. אבער זיין שוועסטער האט געזאגט א פשוט'ע זאך פארוואס. ווייל מעלין בקודש ולא מורידין. מ'הייבט אן בורא פרי הגפן, מ'גייט בורא מיני בשמים, און בורא מאורי האש, און המבדיל בין קודש לחול, ואין דעת הבדלה מנין, פאר די אלע וואס זענען אויפן טעלעפאן לאמיך עס ווייזן, איך האב נאר געוויזן מיט די פינגער, איך האב נישט געזאגט וואס איך זאג, דאס מאכט מיך אזוי ווי יענער, איך האב אמאל געהערט אין מאנרא ביי א bakery, האט די bakery lady געזאגט דארטן אויפן טעלעפאן, יא יא, האב איך די חלה, די חלה, און די חלה. זי האט געוויזן מיט די פינגער וועלכע חלה, but יענער אויפן טעלעפאן האט נישט געקענט הערן וועלכע זי מיינט, so איך האב אויך נאר געוויזן יעצט. so האט זי געוויזן מיט די פינגער אויף די מויל, קודם מאכט מען א הגפן, נאכדעם געגאנגען ארויף העכער, און נאכדעם אויף די נאז, נאכדעם מאכט מען א בשמים, נאכדעם ארויפגיין אויף די אויגן, בורא מאורי האש, נאכדעם ארויפגיין אויפן מח, נאכדעם מאכט מען א מבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך בין ישראל לעמים, ווייל אין דעת הבדלה ביניהם. אזוי האט ער געזאגט זייער שיינע ווערטער האט ער מיר נאך געזאגט, און אם ירצה השם עוד חזון למועד כ'וועל רעדן מיט אים וועל איך הערן פון אים נאך שיינע זאכן. און אזוי אויך האב איך געהערט פון אסאך מענטשן וואס זענען צוגעקומען זאגן הערליכע זאכן. איך האב נישט גענוג צייט צו קענען דאס אלעס איבערזאגן, אבער דא איז דא איינער וואס האט געזאגט מיך א שכוח, א ריזיגן שכוח פאר די געוואלדיגע חק שיעור וואס דו געבסט יעדן טאג, כ'האב ברוך השם נאכנישט פארפעלט קיין טאג, כ'האב שוין פרובירט אסאך שיעורים, און דאס איז ברוך השם עפעס וואס איך האב הנאה און איך האלט אן. אגב, איך האב נאך געהאט די זכי' צו זיין ביי די שיעור אפאר מאל ווען ס'איז פארגעקומען ביינאכט, און נאכדעם זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך. די זעלבע צייט איז מיר אינטערעסאנט אנצומערקן, איך האב נישט קיין YouTube Premium זאגט ער, וואס דאס מיינט פאר די מוסדות, ער צאלט נישט פאר זייערע מוסדות. נארמאל ווען איך הער עפעס קומט אויף יעדע פאר מינוט advertisements רחמנא לצלן. ביים הערן דיינע שיעורים נאך קיינמאל נישט ארויפגעקומען קיין ads, און דאס איז די סיבה וועל איך ענק זאגן פארוואס, ווייל מען קען monetize ן דערויף דעמאלטס דארף מען צאלן ads, אבער איך האב געטראכט, אונז האמיר געטראכט, חלילה וחס מען האלט מיטן לערנען זוהר, קומט ארויף א advertisement וועגן deodorant, רחמנא לצלן. על כל פנים האבן מיר געזאגט ענדערשער מוטב לאז אויב איינער וויל sponsor ן זאל sponsor ן זאל אזוי אריינקומען, און טאמער דו וואס דו הערסט צו אדער דו watch סט די שיעור ווילסט זיין א חלק אין די שיעור און דו ווילסט sponsor ן און דו האסט נישט קיין געלט קענסטו sponsor ן מיט likes מיט comments און מיט share ן because דאס מאכט די algorithm ס'זאל גיין ווייטער, מענטשן זאגן זיי האבן קיינמאל נישט געהערט פון דעם שיעור ס'איז נאר ארויפגעקומען אויף זייער feed, וואס? יואל לעבאוויטש וואס גייט פאר? ער קליקט אריין און ער I was hooked זאגט ער. נאכדעם נאך שיינע שרייב, you're my best מגיד שיעור, I'm listening most of the time till the end, mostly. און נאכדעם שרייבט איינער שקויעך ר' יואל, כ'הער אויס די גאנצע ברוך שם יעדן טאג זינט אנהייב, זינט אנהייב, קענסט שוין זען די עידזש פון די מענטש, און ביסט מיר ממש מחיה, ס'ווערט שענער און שענער, האסט אזא שיינע געשמאקע נייטראלע שפראך, דיין שפראך, דיין שמייכל, און דיין שטימונג איז יעדן טאג פריש און מוטער און מונטער. כ'האב יעצט געכאפט ווי דער הייליגער אריה הקדוש האט אונז אינזין געהאט דא אינעם לעצטן דור וואס איז געבענטשט מיט ADHD און מתקן געווען דעם חק ווי מ'שפרינגט פון איין זאך צום אנדערן ממש א מחיה. און למעשה טרעפט מען זיך א שעה שפעטער מיט זעק תורה. דו ביסט די איינציגסטע שיעור תורה וואס איך קען אנצינדן ווען די בני בית און די קינדער זענען אין קאר און קיינער complain ט נישט. אמת אסאך מענטשן האבן מיר דאס געזאגט. אלע האבן הנאה גרויס און קליין זאלסט געבענטשט ווערן מיט אלע גוטע ברכות האמורות בתורה בזכות פון לערנען מיט אידן תורה אונטערגעשריבן שלמה. אה, נאר איינער שרייבט היינט צופרי, נעכ, יא, אנצוהייבן די טור מיטן חק לרבי יואל איז ממש סתם א גן עדן. anyways, מ'קען אסאך מאריך זיין, אבער איך וויל אנהייבן צו תורה ווייל היינט איז אויך א beautiful שיעור, די גאנצע פרשה וישב איז אייביג געווען זייער emotional פאר מיך, און פאר גאנץ כלל ישראל מיין איך, ווי ס'גייט צו דא, מ'זעט דא humanistic, און כאטשיג ס'איז געווען הייליגע שבטי קה, וואס איז זיכער העכערע זאכן אלעס, but ס'רעדט צו אונז אויכעט, אונז פשוט'ע מענטשן. נאך א זאך וואס איך געוואלט זאגן, די שבת חנוכה אין בית קייל, בית קייל אין בארא פארק, זיי האבן מיך געבעטן שוין א ליסטע פון די בחורים זיי ווילן צוגרייטן דארטן, און בכלל ווער ס'וויל גיין דארטן, דאס איז די מין event וואס נאך שבת ווען דו גייסט עס פארציילן פאר איינעם וועט ער זאגן אה פארוואס האב איך נישט געוואוסט פון דעם? און ס'איז נישט מעגליך זאלסט עס ווייזן נאכדעם וואס ס'גייט נישט זיין קיין DVDs פון דעם, און ס'גייט נישט זיין קיין recordings פון דעם, ס'גייט בלייבן אין דיין מח און אין דיין הארץ, life changing experience. די music פון דעם, כ'האב נעכטן גערעדט מיט דודי קאליש פאר כמעט צוויי שעה, ס'איז מיר דורכגעגאנגען די שבת, ס'איז באמת unbelievable, קודם כל די acoustics דארטן, ווען דו טראכסט נאר אפילו, ווען any ניגון געזינגען ווערן דארטן מיט דודי קאליש מיט זיין choir מיט די קאלער איז איין זאך, but די פראגרעם און די, ס'איז ממש, ס'איז א beautiful experience, ס'איז uplifting די שבת חנוכה צו א higher ע, א העכערע ניווא, יא, און איך encourage פאר ווער ס'קען זאל קומען, ס'איז איש וביתו, ס'איז דא שיינע מכובד'יגע פלעצער פאר אנשים, נשים וטף, און ס'גייט זיין אז ס'איז available און פאר אלע כלי קודש און פאר אונזערע תלמידים קען מען אריינלייגן דארטן, באקומט א special פרייז. אבער די עיקר איז מ'זאל עס כאפן ווי שנעלער ווייל די space איז נאר וויפיל ס'איז דא. ס'איז נישט אזוי ווי מ'קען לייגן אין די נעקסטע בילדינג. מ'גייט עס נישט קענען הערן אין די נעקסטע בילדינג. אינדרויסן אפשר וועט מען עס קענען ארויסהערן אביסל, but that's it. אזוי ווי שמעיה נפתלי און הלל וואלט מען זיך קענען אריינבייגן. anyways, אבער ס'גייט זיין זייער שיין, און ס'איז מירצעשעם coming up שבת חנוכה. נישט פשוט, איך זאג ענק באמת, ס'איז unbelievable, ס'קומט אויך ארויס א theme song, ס'גייט זיין א theme song פון די פון די נאכט, פון א ניגון, א פארגעניגן, עפעס א גאנצע beautiful music production וואס דודי קאליש האט געמאכט, דאס גייט ארויסקומען א music video פון עס מוצאי שבת, די טויגליכע וועלן שוין ארומשיקן, און. בקיצור איך קען נישט צופיל מגלה זיין, אבער אזויפיל קען איך ענק זאגן אז דאס איז איינע פון די זאכן וואס איז נישט נאך א קאנצערט, נישט קיין קאנצערט בכלל, עס איז א ווארעמע, א שבת טיש, imagine א שבת טיש, מען גייט צו א הייליגע רבי מען זעט די שבת טיש, ווי שיין די ניגונים זענען און אלע זאכן, דאס איז אלעס יעדער איינער איז די צדיק, יעדער איינער זיצט דארטן און מען הערט ממש די מלאכים זינגען, ס'איז די שיינקייט פון די נשמה פון יעדע שבת טיש וואס איז אמאל געווען, אריינגעלייגט מיט אלע היימישע אינגעלייט וואס זענען דארט זיין זינגען, און ס'וועט זיין אזוי הערליך און מוזיקאליש פון איין זייט, פון די אנדערע זייט נשמה'דיג. מ'וועט ארויסגיין מיט א אויסגעוואשענע הארץ. okay, איך רעד שוין צופיל. און די היינטיגע שיעור איז גע sponsored בעילוי שם לזכותו און והמבין יבין. וואס איז די זכות? אז טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. גאלד אדער זילבער אדער diamonds, בקיצור איך וויל נישט זאגן קיין צופיל זאכן, ער זאל האבן הצלחה ברוחניות ובגשמיות, שכוח פאר די sponsorship. שוין, יעצט גייען מיר לערנען תורה. זאגט די הייליגע פסוק ט ז, וישב ל ז, ט ז. יוסף הצדיק קומט אן דארטן, און דער מענטש, דער מלאך, טרעפט אים און פרעגט אים, וואו גייסטו? ויאמר, און יוסף זאגט, את אחי אנכי מבקש, הגידו נא לי, איפה הם רועים. את אחי, מיין ברודער זוך איך, מיינע ברידער זוך איך. ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מור. איך זוך מיינע ברידערס. ער ווייסט זיינע ברידערס האבן אים פיינט. ער ווייסט זיינע ברידערס זענען jealous. זיין טאטע האט אים געזאגט גיי check אויס זיינע ברידערס. ער טראכט נישט קיין צוויי, ער ווייסט אז דאס איז נישט, ער גייט נישט לעקן קיין אויג ווען ער גייט אנקומען. מען גייט פון אים חוזק מאכן, מען גייט אים bully ען, מען גייט אים טשעפענען. but איך זוך מיינע ברידערס. איך זוך מיינע ברידערס, הגידו לי, please זאג מיך, איפה הם רואים, ווי פאשענען זיי? ואמר, ית אחי אנא בעי, איך זוך מיינע ברידערס, חבי כען לי, איכה אינן ראם. ויאמר האיש, און דער מענטש, אדער ווי מען זאגט דער מלאך, דער מענטש האט געזאגט, נסו מזה, זיי האבן זיך געצויגן פון דא, זאגט רשי, נסו מזה, הסיעו עצמם מן האחווה, זיי האבן זיך ארויסגעצויגן פון די ברידערליכקייטן. און ס'איז אינטערעסאנט, ס'שטייט ערגעץ, כ'דענק שוין נישט ווער זאגט עס, נסו מזה, זה, ז' ה' באטרעפט 12. די י"ב שבטי קה, זיי האבן זיך אזוי ווי ארויסגעווארפן פון די ישיבה. זיי ווילן, זיי האבן זיך אוועקגעצויגן פון די צוועלעווער, זיי ווילן שוין נישט זיין די צוועלף, part of די 12, of די tribe. זיי ווילן, נסו מזה, אזוי ווי ער האט זיי געווארנט אזוי. כי שמעתי אומרים, איך האב זיי געהערט ווי זיי זאגן, נלכה דותינה, לאמיר גיין קיין דותן. וילך יוסף אחר אחיו, אבער יוסף איז געגאנגען מיט דעם אלעם נאך זיין ברודער, וימצאם און זיי געטראפן בדותן. ואמר גברא, נטו לי מכא, זיי האבן זיך געצויגן פון דא, הרי שמועות, איך האב געהערט די אומרים ווי זיי זאגן, ניזל לדותן, לאמיר גיין קיין דותן. ויזל יוסף בתר אחוי, און יוסף איז נאכגעגאנגען זיינע ברידערס, ואשכחינן בדותן, און האט זיי געטראפן אין דותן. ויראו אותו מרחוק, און ער האט זיי געזען פון דערווייטנס. ובטרם, און זיי האבן אים געזען פון דערווייטנס. ובטרם יקרב אליהם, און נאך איידער ער איז אנגעקומען צו זיי, ויתנכלו אותו להמיתו, זיי האבן אים געוואלט הרג'נען. שטייט אין רמב"ן אז זיי האבן געהאט, האט אנגערייצט א dog זאל קומען און די, אבער didn't work. און מען האט געהאט געטראכט פון נאך ideas וויאזוי מען קען אים אוועקלייגן. וכאזוי יוסי מרחוק ועד לא קרב לבשון וחשיב אלוהי למקטלי. זיי האבן געטראכט נאך מינע וועגן וויאזוי ויתנכלו, זאגט רשי, נתמלאו נחלים בערמומיות, זיי האבן געטראכט, אנגעפילט געווארן מיט פול מיט thoughts וויאזוי מען קען אים הרג'נען. ויאמר איש אל אחיו, און איינער האט געזאגט פאר זיין ברודער, זאגט דער תרגום יונתן אז דאס זענען געווען שמעון ולוי, וואס זיי ווערן אנגערופן אחים, שמעון ולוי אחים, דאס איז איינער האט זיך אנגערופן צווייטן, הנה בעל החלומות הלזה בא, ער קומט זיך אן צו רוקן, דער בעל החלומות איז דא, געב א קוק די בעל החלומות. ואמרי געוואלד לאחי, הא מרי חלמיה דכי אתי, דער בעל החלומות קומט צו גיין. ועתה און יעצט, לכי, לאמיר גיין ונהרגהו, לאמיר אים הרג'נען, ונשליכהו און אים אריינווארפן באחד הבורות, אין איינע פון די גריבן. ואמרנו, אונז וועלן שוין זאגן, חיה רעה אכלתהו, א חיה רעה האט אים האט אים אוועקגענומען, האט אים געהארגעט. זאגט רשי, ונראה מה יהיה חלומותיו. און אונז האבן שוין, און מען וועט שוין זען וואס איז געזיין מיט זיינע חלומות. זאגט רשי, אמר רבי יצחק, מקרא זה אומר דרשני, דער פסוק אליין זאגט דרשן מיך, דרשן מיך. פארוואס? because it doesn't make sense. איינמאל ער זאגט, מען גייט אים הרג'נען, so האבן מיר שוין א עצה וויאזוי מען גייט cover ן up אויך, מען גייט זאגן חיה רעה אכלתהו, און פלוצלינג זאגט ער ונראה מה יהיה חלומותיו. ונראה מה יהיה חלומותיו, וואס הייסט? איך ווייס שוין קלאר וואס גייט זיין. די חלומות גייען נישט געשען, איך גיי אים הרג'נען. אלא מאי, האסט נאך געהאט א דאוט יעצט? ונראה מה יהיה חלומותיו? נאר זאגט רשי, רוח הקודש אומרת כן, די רוח הקודש האט זיך אנגערופן אזוי, און מ'וועט זען וויאזוי די חלומות וועלן אויסקומען, דו גיי הרג'ע, מ'וועט שוין זען נאכדעם וואס וועט זיין דא. זיי האבן געזאגט, הם אמרו ונהרגהו, הכתוב, און די פסוק ענדיגט מסיים, ונראה מה יהיה חלומותיו, מ'וועט שוין זען וואס וועט ווערן מיט זיינע חלומות. נראה דבר מי יקום, או שלכם או שלי, מ'וועט שוין זען וועמענס ווערטער עט אויסקומען דא, עט זיין דא ריכטיג. און פארוואס זאגט רשי ואי אפשר שיאמרו הם, ס'קען נישט זאגן אז זיי האבן געזאגט ונראה מה יהיה חלומותיו, שמכיוון שיהרגוהו בטלו חלומותיו, וויבאלד זיי וועלן אים הרג'נען, אטאמאטיש וועלן שוין צושטערט ווערן זיינע חלומות. וכען איסי זאגט תרגום ונקטלינהו, יעצט לאמיר אים הרג'נען, ונרמינהו מחד מן גובייא, מיט אים אריינווארפן איינע פון די גריבן, ונימר, און פארן טאטן לאמיר זאגן, חיתא בישתא אכלתיה, א ווילדע חיה האט אים אויפגעהייסן. ונחזה, מ'וועט שוין זען מה יהיה בסוף חלמו, וואס וועט זיין צום סוף מיט זיינע חלומות. וישמע ראובן, און ראובן האט עס צוגעהערט, און ראובן האט געפילט אן אחריות, געווען דער עלטסטער, און ראובן האט decide ט אזוי, א מענטש האט א בחירה, ער קען הרג'נען ער קען נישט הרג'נען, די ברידערס האבן שוין קלאר געמאכט וואס זיי ווילן טון דא, זיי האבן בוחר געווען אים צו הרג'נען, ער האט געטראכט, איך וועל אריינווארפן אים, והצילהו מידם, מ'האט אים געראטעוועט פון זייער הענט, און ער זאגט, לאמיר אים נישט הרג'נען, ענדערש אריינגיין אין גריב, ויאמר, ער האט געזאגט, לא נכנו נפש, לאמיר נישט הרג'נען קיין מענטש, וואס טייטש לאמיר אים נישט שלאגן צום טויט, לאמיר אים נישט שלאגן צום טויט, ענדערש אריינווארפן אין גריב, פארוואס? ווייל ער האט געטראכט אזוי, אזוי ווי דער זוהר זאגט נחשים ועקרבים האבן נישט קיין שליטה אויף קיין צדיק, דארטן א נחשים ועקרבים האבן נישט קיין בחירה, זיי קענען נישט, זיי טארן נישט אים הרג'נען, humans האבן א בחירה, אפילו איז א צדיק, זיי מעגן אים הרג'נען, ווייל עס איז א בחירה, אבער געוויס איז ער safer מיט די נחשים ועקרבים ווי מיט ווי לערנט מען זיך ארויס אז ברידערס וואס שלאגן זיך קענען זיין זייער dangerous, so מ'זאל זיך נישט שלאגן, okay. זאגט דער הייליגער נביא, יעצט וועלן מיר לערנען ווייטער מיט שוין מארגן, ס'גייט ווייטער די מעשות, ס'איז מורא'דיג. זאגט דער הייליגער נביא, ווייטער עמוס, again עמוס איז געווען א farmer, ער איז געווען א shepherd, ער איז געווען א פאסטוכער, so זיין אלע language איז מיט צווישן פייגעלעך מיט שעפעלעך מיט אלע זאכן וואס מען קען נאר טראכטן פון א פאסטוכער וואס הערט אייביג וואס זיינע fears זענען, און אזוי איז געווארן translated זיין נביאות. פרעגט ער התפול ציפור על פח הארץ, פאלט דען אראפ א פליגל, אריין פאר א פייגל אויפן נעץ פון די ערד, ומוקש אין לו, אויב ס'איז נישט דא קיין net קיין שטרויכלונג פאר אים, ס'טייטש געווענליך ווען ער פאלט אריין וואלט מען געלייגט א שטרויכלונג. און ער פרעגט, ער געבט מוסר אויף זיי, אז שטראף קומט נישט פון זיך אליינס, די שטראף קומט דורך די זינד. און ווען עס איז באקומען די שטראפן זאלט עטס וויסן אז דאס עטס האטס אליינס ארויפגעלייגט דעם נעץ דא. היעלה פח מן האדמה, צו וועט דען זיך אויפהייבן די נעץ פון די ערד צו פאנגען דעם פויגל, ולכוד לא ילכוד, און ער זאל נישט געשטרויכלט געשטרויכלט ווערן. וואס זאגט ער דא? אה, ווען זי וויל זיך אויסראטעווען, האב איך געשריבן די notes, כ'האב באקומען דאס, דער מרדכי האט געשריבן, האט מיך געגעבן די אלע מתנות, די אלע notes, און איך בין נאכנישט צוגעוואוינט פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט דאס, איך נעם עס אראפ, ווייל ס'גייט מיר אזוי, שטייט מיר אזוי וויאזוי, אבער נאכדעם טראכט איך ס'גייט נישט, okay. ווי האב איך עס געלייגט? okay, ס'איז די next ע פסוק, יא, יא, okay. okay, next ע פסוק, אם יתקע שופר בעיר, מען בלאזט א שופר אין שטאט, והעם לא יחרדו, און די פאלק ציטערט נישט, האט מען געהערט דאס שוין אלול, מען הערט דעם שופר בלאזן, אבער דאס מיינט די פשוט פשט דא, אז אמאל ווען א שונא איז געקומען, איז אז למשל היינט ווען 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 police פליעט גייט מען בלאאאאא אז siren ארבעט, אזוי הערט מען אז דא איז דא אן emergency און מען דארף זיך רוקן, מען דארף לאזן דורכלויפן, אדער ווען ס'איז דא א צונאמי איז דא א special siren, ראטעוועטס ענק, אדער א earthquake, ראטעוועטס ענק, מען הערט דאס, אדער אין ארץ ישראל, רחמנא לצלן היינט שוין נישט ברוך השם, אבער ווען ס'איז געווען די מלחמה, ווען מ'האט געהערט דעם שופר בלאזן, דעם בלאאאאא, אנטלויפטס, ראטעוועטס ענק, און די עולם האט געכאפט א ציטער, אמאל איז נישט געווען קיין sirens אזוי, איז געווען אזעלכע שומרים, אזעלכע guards, און ווען עס איז געקומען א מלחמה, די שונא איז אנגעקומען, האט מען גענומען שופרות און מען געבלאזן. די עולם האט געהערט שופרות, האט מען געוואוסט מען דארף זיך באהאלטן, מען דארף קערן, מען דארף, מען האט געציטערט. אם יתקע שופר, די warning signs are here! רבונו של עולם האט געשריגן צו די אידן, אז דער שופר בלאזט אין שטאט, והעם לא יחרדו, און די עולם ציטערט נישט. זאגט דער תרגום, קוק אריין, אם יתקע שופרא בקרתא בלא זמניה, נישט אין צייט, ווייל טאמער ס'איז ערב שבת, ווייסט מען ס'איז די זמן, אדער טאמער ס'איז ראש השנה ווייסט מען ס'איז די זמן, אבער אין א גרינעם דינסטאג ס'נעמט זיך בלאזן א שופר ווייסט מען אז דא איז די צרות. אם תהיה רעה בעיר וואס ס'וועט זיין שלעכטס אין שטאט והשם לא עשה, מיינסטו דער אייבערשטער האט עס נישט געטון? ס'קען פאסירן עפעס א שלעכטע זאך און דער אייבערשטער האט עס נישט געטון, אלעס איז דער אייבערשטער, כי לא יעשה ה' אלקים דבר, ווייל דער אייבערשטער טוט נישט קיין שום זאך כי אם חוץ טאמער גלה סודו, ער האט מגלה געווען זיין סוד אל עבדיו הנביאים, צו זיינע קנעכט די נביאים. אריה שאג מי לא יירא, דאס האסטו שוין אויך געהערט דאס, אז א לייב שרייט ציטערט מען נישט, געווענליך א לייב שרייט ווען ער ווען ער פארציקט, דאס מיינט צו זאגן אז דא דא ווייסט מען אז דא איז דא action יעצט. אריה שא, דער לייב שרייט אויס מי לא ירא האט מען נישט מורא האבן, השם אלקים דיבר, דער אייבערשטער האט גערעדט, מי לא ינבא ווען מען נישט זאגן קיין נביאות, וויאזוי קען מען זאגן פאר די נביאים צו שווייגן, ווייל זיי האבן געזאגט אז די נביאים זאלן נישט רעדן, זיי האבן נישט געלאזט די נביאים נישט רעדן, יעצט קען זיי לאזן די נביאים שווייגן, דער אייבערשטער רעדט צו יעצט. השמיעו על ארמונות באשדוד, ענק פלישתים, לאזט הערן ענק אין אייערע פאלאצן אין אשדוד, ועל ארמונות בארץ מצרים, און אין די פאלאצן אין מצרים, לאזט הערן ענק, לאזט עס הערן ואמרו, און עטס זאגטס, האספו אל הרי שומרון, זאמלט זיך איין אויף די בערג פון שומרון, וראו מהומות רבות בתוכה, און זעט די אלע גערוישן פון קריגעריי אין איר, והעשוקים בקרבה, און בארויבטע זענען דא אין איר. ולא ידעו לעשות נכוחה נאום השם, און ישראל האבן נישט געוואוסט צו טון די ריכטיגע זאך, זאגט דער אייבערשטער, האוצרים נאר זיי באהאלטן חמס ושוד, רויב און גזילה בארמונותיהם אין זייערע פאלאצן. Serious stories. Okay. אלוקים, השם, השם, קנני ראשית. דא רעדט די משלי, די הייליגע משלי כתובים זאגט אונז יעצט דא ווייטער אז די תורה רעדט. די תורה, ער present זיך און ער פארציילט פאר אונז ווער ער איז. השם קנני ראשית דרכו. דער אייבערשטער האט מיך, די תורה, באשאפן צו זיין פאר א קנין, ראשית דרכו, אנהויב פון זיין וועג, קדם מפעליו מאז, נאך פאר מען באשאפן די גאנצע וועלט וואס עטס האטס דא, בין איך שוין געווען דא, די תורה איז שוין באשאפן געווארן. מעולם ניסחתי מראש מקדמי ארץ. פון די טעג פון די וועלט, נאך פון די טעג פון די וועלט בין איך א הערשער, ניסחתי, אזוי ווי א נסך, א הערשער, מראש מקדמי ארץ, פון אנהייב, נאך פארן באשאפן די וועלט, איז שוין די תורה באשאפן געווארן. באין תהומות חללתי, ווען ס'איז נאכנישט געווען קיין תהום, בין איך שוין באשאפן געווארן. באין מעיינות נכבדו מים, ווען עס איז נישט געווען קיין קוואלן און קיין פילע וואסערן. בטרם הרים יתעבו, איידער די בערג זענען איינגעזונקען געווארן אין די וואסער, לפני גבעות חללתי, נאך פאר די בערגעלעך, די גבעות, ההרים והגבעות, נאך פאר דעם בין איך שוין באשאפן געווארן, עד לא עשה ארץ וחוצות, נאך פאר דער אייבערשטער האט באשאפן די לאנד פון ארץ ישראל און די אלע אנדערע לענדער, וראש עפרות תבל, און דער ערשטער מענטש וואס איז באשאפן געווארן פון ערד, וראש עפרות, דאס איז געווען אדם הראשון, בין איך שוין די תורה געווען באשאפן געווארן פאר דעם, בהכין שמים שמני, ווען דער אייבערשטער האט פעסטגעשטעלט די הימלען, בין איך שוין דארט געווען, בחיקוי חיג על פני תהום, ווען דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די רינדעכיגקייט פון דער וועלט, על פני תהום אבער די אפגרונדן, האב איך געטייטשט בחיקוי חיג על פני תהום, אפילו ווען מען איז שוין אין תהום, אז מען לערנט חק, חיג, circle ט עס ארום און protect עס. יעצט קוק אריין צו מ'האט באקומען א נייע mug דא, אז לכבוד די חק, yes! חק לר' יואל. So איך מוז עס טרינקען יעצט אזוי. לחיים לחיים. האסט עס דא, שכוח פאר די טויגליכע וואס האבן עס געברענגט, דאס איז first of many. און אויך היינט האב איך realized אז די היינטיגע שיעור איז, כ'מיין די forty third אדער forty fourth, כ'מיין די פיר און פערציגסטע אדער דריי און פערציגסטע, מ'דארף נאכקוקן, שיעור וואס אונז האבן געגעבן זייט מ' record. אונז האבן שוין געגעבן אסאך שיעורים דא נאך פאר ס'איז געגאנגען אויף די ווינט פון די גאסן, אבער אויף די וועלט איז שוין דא 44 שיעורים, each פון זיי approximately א שעה, דאס מיינט אז מ'האלט שוין ביי 44 שעה, כמעט צוויי גאנצע טעג וואס פון תורה וואס איז דא אויף די וועלט. און די אלע הונדערטער און טויזענטער מענטשן וואס זיי הערן עס אויס, ס'איז א גרויסע זכות פאר ענק אז עטס פארשפרייט עס ווייטער, so אז עס ווייסט איינער וואס עס קען, עטס טראכטס אפשר וואלט ער הנאה געהאט פון דעם שיעור, שיקטס אריין א link אדער א code, ס'איז דא אזא QR code, און מ'קען דערויף ארויפגיין, מאך א screenshot פון די QR code מ'טוט ארויפלייגן יעצט דא, און געב עס א שיק ארויס אויף דיין status, און דאס, רבותי, האלטס מיט די שיעור, ס'איז beautiful. יא, ס'איז beautiful? יא. ווען נישט וואלט איך געהאלטן ביי פיר views. אדרבה, ניין? So ס'מוז זיין אז ס'איז גוט. בכלל, די בחורים דא, they show up every morning, פארטאגס, אפילו מ'איז געגאנגען שלאפן נעכטן, איך ווייס נישט וויפיל זייגער. נעכטן געגאנגען שפעט? יד כסלו. Okay. יעצט קומט שוין באלד כ"א כסלו, מ'גייט רעדן וועגן כ"א כסלו. או אה. כ"א כסלו און יד כסלו וואס האבן צוזאמען? ביידע איז די רבי געראטעוועט געווארן, יא? דארטן די אלטע רבי, און דא די רבי זכותו יגן עלינו. יענץ יד כסלו זינגט מען ואני אפתח בך, און כ"א זינגט מען בך בטחו אבותינו. אלעס איז about בטחון און אמונה. און איינער פארציילט מיר א מעשה, זאל אנקומען אין טאהש, דאכט מיר, פארציילט אין טאהש, כ'האב שוין געהערט פון אנדערע פלעצער, קומט אריין אין ספרים store זעהט ער דארטן שטייט כל ספרי רבינו הקדוש איז יעצט דא א sale 50% off. ער לויפט אריין און ער זאגט אזוי, ער וויל א גאנצע set משניות פאר 50% off. זאגט ער משניות? זאגט ער יא, רבינו הקדוש האט עס געמאכט. וואס? האסט געשריבן כל ספרי רבינו הקדוש נתן. אה, דו האסט געמיינט רבינו הקדוש. okay, ער גייט עס fix ן, ער גייט ארויס און ער שרייבט צו רבינו הקדוש והטהור. שוין. יעצט גייען מיר אריינגיין דא אין משנה. ער האט אונז גרייט, מען רעדט 12 משנות היינט, אקעגן די 12 שבטים. יעצט גייען מיר מסכת בבא קמא, פרק ט', משניות. די משנה זאגט אזוי, הגוזל עצים טאמער איינער געגזלט עצים, ועשאן כלים, און ער האט געמאכט פון די פון די עצים האט ער געבויט כלים. צמר, ער האט געגנב'עט וואל, אדער מען רופט עס געגזלט, וואל, ועשאן בגדים, ער האט גענומען די וואל און ער האט געמאכט פון דעם א sweater. משלם דארף ער באצאלן כשעת הגזילה, אזוי ווי ער האט זיך געגזלט, די ווערד וויפיל עס איז געזעלט, ער קען שוין נישט באצאלן דאס, because וואס געשענט איז, ער האט געמאכט א שינוי. איינמאל גענומען דאס און ער האט געמאכט א שינוי, איז שוין נישט דאס יענץ. ער האט געמאכט פון דעם א sweater. האסט געגנב'ט פון מיר? איך האב נישט געגנב'ט קיין sweater פון דיך. איך האב געגנב'ט פון דיך א roll פון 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 yarn. איך דארף דיך צוריק באצאלן וויפיל עס קאסט א roll פון yarn. די sweater איז שוין געווארן א שינוי, ס'איז שוין א אנדערע זאך. האט ער עס קונה געווען בשינוי. די זעלבע זאך מיט די האלץ. איך האב נישט געקויפט, איך האב געגנב'ט פון דיך two by fours, איך האב געמאכט פון דעם א טישל בענקל. איך דארף דיך נישט צוריק באצאלן די טישל בענקל יעצט. איך דארף צוריק באצאלן די two by fours. טישל בענקל האב איך שוין געבויט. די זעלבע זאך גזל פרה מעוברת, איינער געגזלט א מעוברת'דיגע פרה, וילדה, און ס'האט געבוירן. אדער רחל טעונה, א אנגעלאדענטע, ווי הייסט א רחל? אזא א שעפסל, אנגעלאדענט פון וואל אויף דעם, וגזזה האט ער אפגעשוירן, משלם דמי פרה העומדת, משלם דמי פרה העומדת לילד, די ווערד פון די קי וואס איז געווען פארן געבוירן, און דמי רחל העומדת ליגזז, און די ווערד פונעם שעפסל נאך פאר ס'איז געווען, אזוי ווערט זי געגנב'עט. גזל פרה געגנב'עט א פרה, ונתעברה אצלה וילדה, און ס'איז נתעבר געווארן ביי אים און געבוירן, אדער רחל ונטענה אצלו וגזזה, משלם כשעת גזילה דארף מען באצאלן אזוי ווי עס איז געווען בשעת'ן גזילה. זה הכלל דאס איז די כלל, כל הגזלנים, אלע גזלנים, משלמין עטס ברויכטס באצאלן כשעת הגזילה, אזוי ווי ס'איז געווען די ווערד ווען מ'האט עס געגזלט. משנה בית, גזל בהמה והזקינה, איינער געגזלט בהמה, און ס'האט זיך געעלטערט און ס'איז געווארן אלט, עבדים אדער ער האט געגנב'עט עבדים, והזקינו, און זיי זענען געווארן גע אלט געווארן. געשעדיגט? ניין, אלט געווארן יא. כ'האב אויך געטראכט קודם דאס איז געשעדיגט, אבער פארוואס נישט? וועגן מזיק, יא, ס'איז גאנץ cute, מזיק, זקן, מזיק, ס'איז גאנץ גוט, okay. והזקינו, כ'געדענק אלס אלס יונגל אין חדר האט מען מיך פארהערט אמאל שבת, מסכת שבת, און איך האב נישט מיטגעהאלטן נעבעך די גאנצע שיעור, נישט ווייל איך בין געווען א שלעכטע יונגל, נעבעך איך בין געווען א מיטגעמאכטע יונגל, איך האב מיין מח געווען פאר'חלומ'ט אזוי, און די פארהערער האט מיך געפרעגט, נו, שהטמינו בחול, וואס טייטש דארטן, זאגט דארטן, און איך בין געווען, שהטמינו בחול, אז מען האט עס באהאלטן אין די וואכן, משחשחשחשח, עפעס א ווארט האב איך געדענקט משחשח, משחשח, ווען ס'איז נאך געווארן נאך געווען טונקל, און איך זע ווי ער לאכט, דאס איז געווען דער זאמד, און איך האב געמיינט פון די וואכן, ס'איז געווען cute, האט ער הנאה געהאט, איך האב נישט באקומען קיין שטראף, אזוי מיין איך, איך געדענק at least דאס, אסאך זאכן, אסאך זאכן ארבעט נאר וויאזוי מען געדענקט עס, נישט וואס איז עכט געווען, וויאזוי האט מען דעמאלטס געמאכט, you remember better how it made you feel than what it happened. וויאזוי האסטו געפילט דעמאלטס, דאס געדענקט מען. פונקטליך וואס איז געשען, איך געדענק שוין נישט. איך האב געפילט גוט דעמאלטס, next. איך האב געפילט קודם ווי א loser, איך האב גע blush ט, האט ער געלאכט, האט מיך געלאזט גיין ווייטער, האב איך אפגעאטעמט, לאכטס וויפיל עטס ווילטס, נאר שטראפטס מיך נישט. okay. איך האב נאך אלץ כמעט היינט די זעלבע, דאס לאכט, לאכט, אבער שטראפט מיך נישט. okay. משלם בשעת הגזילה דארף מען צאלן אזוי ווי בשעת זיי האבן זיך געגזלט. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, בעבדים, קנעכט וואס זענען אלט געווארן, אומר לו הרי שלך לפניך, דאס איז דאס איז פאר דיך. פארוואס? ווייל, אה, ווייל ער זאגט ווייל ר' מאיר האלט אז קנעכט איז אזוי ווי א קרקע. יא, קרקע איז די way it is, דו קענסט נישט, איך האב געטראכט פארוואס ווייל, ווייל, איך קום אריין מיט מיין אמעראץ אזוי ווייט, ס'איז גאנץ cute. איך האב געטראכט ווייל. okay, איך געדענק שוין נישט וואס איך האב געטראכט. עבדים, אומר לו הרי שלך לפניך, א קנעכט איז א קנעכט לאז אפ, okay. גזל מטבע, איינער גזל'ט א מטבע, וניזק, און ס'איז געשפאלטן געווארן, ס'הייסט ס'האט שוין נישט יעצט די זעלבע ווערד, אז איינער אמאל געווען אין אוקריינא, twenty דאלאר, און די געסט אים א צוואנציגער ביים עק איז נאר צוקנייטשט, ניעט, ער דארף א נייע, ווייל אין די באנק נעמען זיי נישט אן טאמער ס'איז צוקנייטשט אביסל. פירות, טאמער איינער געגאנגען מיט פרוכט והרקיבו און זענען פארפוילט געווארן. יין, ער געגאנגען מיט וויין והחמיץ און ס'איז זויער געווארן. ער האט עס נישט געהאלטן גוט אין קיין cooler, אין קיין wine, וויאזוי הייסט עס? אין א wine cooler, ער האט עס געהאלטן נעבן די steam, און עפנט עס אויף און ס' taste ווי עפעס איידער vinegar. משלם, בשעת הגזילה, דארף מען עס משלם, דארף מען באצאלן אזויפיל ווי ס'ווערט געווען בשעת ס'איז געווען א גוטע מטבע, גוטע פרוכט און גוטע וויין. מטבע ונפסל, ער האט געגזלט פון איינעם מטבע, ונפסל, און ס'איז פסול געווארן, וואס הייסט פסול געווארן? למשל איך בין אמאל געווארן באצאלט אין ענגלאנד מיט פונט, יענער האט מיך געצאלט אפאר טויזנט פונט, גרויסע, זיי האבן די צוואנציגערס אזוי גרויס, פופציגערס אזוי גרויס, ס'איז נישט קיין פלאץ און קיין בערזל פאר דעם, דארף קויפן א folder פאר דעם אריינצולייגן די פופציגערס, ענדליך א פאק פופציגערס, כ'האב נישט געוואוסט וואס צו טון דערמיט, כ'בין אהיימגעקומען, כ'האב עס געלאזט דא, finish, נאך יארן האב איך decided אז וואס האב איך פון דעם דא, איך וועל צוריק גיין און איך וועל עס געבן דארטן פאר, איך וועל עס change ן, איך קום אן דארטן זאגט עס איז שוין גארנישט ווערט, מען האט שוין מבטל געווען דאס, זאג איך וואס? מען מוז גיין אין באנק, און די באנק איז פארשפארט, זיי האבן דאך אינמיטן טאג פאר פיר פינף שעה אפגעשפארט, זיי האבן אפגעשפארט יעדן צווייטן טאג זיין bank holiday, און א דאס און א יענץ, און פונקט דעמאלטס ווען איך בין געווען, איינמאל צוויי מאל דריי מאל איז עס נישט געווען, האב איך עס געגעבן פאר איינעם וואס איז מיינע חברים געווען, זיי האבן געזאגט דו נעם דיר זיך שוין אן עצה געבן דערמיט, פאר מיך איז שוין געווארן ווייניגער ווערד. און דא האב איך געטראפן א איד אויך פון לאנדאן, בין איך געגאנגען, ער האט ארום גענומען נאך אביסל נאך געלט, האב איך אים געגעבן, אזוי איז שוין געגאנגען פאר צדקה, ס'איז נאך אלץ באקומען די זעלבע ווערד, ווייל יענער האט זיך יא אן עצה געגעבן דערמיט, אבער פאר מיך איז עס שוין גארנישט ווערד געווען. so זעט מען דא אז איינער גזל'ט פון איינעם געלט, imagine איינער געגזל'ט די פופציגערס, און יעצט געט ער אים צוריק, שכוח, וואס זאל איך יעצט טון דערמיט? bank holiday. יא. אדער תרומה, איינער געגזל'ט תרומה ונטמאת, זי איז טמא געווארן, מ'טאר נישט עסן די תרומה. חמץ, ער האט געגזל'ט פאר פסח, און ס'איז ועבר עליו פסח, ס'איז יעצט געווארן חמץ ערב פסח. בהמה, ונעבדה בעבירה, ער האט געגנב'ט בהמה און ס'איז געטון געווארן מיט א עבירה, אדער מיט עבודה זרה אדער אנדערע זאכן. או שנפסלה, אדער זי איז פסול געווארן על גבי מזבח פון די ברענגען אויפן מזבח, ווייל זי האט געברענט עס כל מום. או שהיתה יוצאה לסקל, אדער מ'דארף זיך פארשטיינערן, ווייל זי געהארגעט א מענטש. יעצט וואס איז די אלע זאכן די זעלבע זאך? און מען קען נישט זען קיין חילוק אויף זיי, עס קוקט אויס די זעלבע. עס האט זיך גארנישט גע change ט. עס איז נאר גע change ט געווארן די meaning, די behind, די story וואס מען קען טון דערמיט. אומר לו, הרי שלך לפניך, עס איז דיינס, און אויב מען דערקענט נישט קיין שום שינוי, okay. די גמרא רעדט וועגן די מטבע, okay לאמיר גיין ווייטער. משנה ג', נתן לאומנין לתקן, איינער געגעבן האלץ פאר א professional carpenter ער זאל עס fix ן, וקלקלו, און זיי האבן קאליע געמאכט די גאנצע זאך, זיי האבן געמאכט, זיי האבן געמאכט, זיי האבן destroyed די גאנצע האלץ דארטן. חייבין לשלם דארף מען זיי באצאלן. נתן לחורש, איינער געבן פאר א, פאר א carpenter, האט דאס געגעבן פאר א carpenter, שידה, א וואגן, תיבה, א קאסטן, מגדל אדער א ספרים שאנק, לתקן, צו פאררעכטן. וקלקל, און זיי האבן עס קאליע געמאכט, קלקל, קאליע, יא, חייב לשלם, דארף ער דאס באצאלן. והבנאי, איינער וואס א בנאי, א בויער, א בוימייסטער, שקיבל עליו ליסור, וואס ער האט זיך אונטערגענומען צו איינווארפן עס א כותל, רחמנא ליצלן, ערב כ"א כסלו, ער וויל איינווארפן דעם כותל, א וואנט, ער זאגט די וואנט, איך וויל עס איינווארפן, but אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין Home Depot, ווי מ'האט עס destroyed און א truck איז געקומען אוועקנעמען אלעס, און מ'האט געברענגט נייע crates און נייע pallets פון שטיינער, נאר ער האט געוואלט מ'זאל צוברעכן די וואנט, אבער די שטיינער האט ער געוואלט איבער use ן. ושיבר את האבנים, און דער דער אמיגא האט צובראכן זיינע שטיינער, או שהזיק אדער האט מזיק געווען די tiles וואס ער האט צוקלאפט, חייב לשלם, דארף ער באצאלן פאר די שטיינער וואס ער האט שאדן געמאכט. היה סותר מצד זה, ער האט צובראכן די וואנט פון איין זייט, ונפל מצד אחר, און ס'איז איינגעפאלן אויף די אנדערע זייט, פטור איז ער פטור. ואם מחמת המכה, און אויב די וואנט איז אוועקגעפאלן אויף די אנדערע זייט וועגן די קלאפ וואס ער האט געגעבן, חייב דארף ער יא באצאלן. משנה ד', הנותן צמר לצבע, איינער געבט אריין וואל פאר א פארבער, מאך מיך purple מיט דעם. והקדחתו יורה, און עס אריינגעלייגט אין א קאך קעסל, און ער איז געגאנגען ארויס און אריין, ער האט נישט געלייגט קיין timer, ער קומט צוריק, ס'האט געברענט די גאנצע וואל דארטן, נותן דמי צמרו, דארף ער באצאלן די וועלט וויפיל, די ווערד וויפיל ס'האט געקאסט די וואל. צבעו כעור, אויב ער האט געמאכט די וואל א שלעכטע color נישט אזוי ווי ער האט געבעטן, אם השבח, אויב די פארבעסערונג. וויפיל די וואל איז טייער געווארן דורך דעם פארבן יותר על היציאה, באטרעפט מער פון די יציאות, פון וויפיל ס'האט געקאסט אויס אויס פאר די די expenses, נותן את היציאה, ואם היציאה איז היי השבח, נותן את השבח. לצבוע לו אדום, איינער קומט איך זאג איך דארף פון דעם רויט, און ווען דאס זיין ready דינסטאג, ער קומט אן ready דינסטאג, וצבעו שחור, ער טרעפט א שחור דא, זאגט ער what's up? וואס גייט דא פאר? אדער פארקערט שחור, ער האט אים געהייסן אז ער זאל עס מאכן שווארץ, וצבעו אדום, און ער קומט אן, און עס איז געווארן רויט. מאיר אומר, מאיר זאגט, נותן לו דמי צמרו, צמרו, ער דארף אים געבן באצאלן די געלט פאר די וואל, וויפיל ס'האט געקאסט. רבי יהודה אומר, אם השבח, אויב די פארבעסערונג יותר על היציאה איז מער פון די פארבן אויסגע, הוצאות, נותן לו את היציאה, ואם היציאה יותר על השבח, אויב די יציאות איז מער וויפיל די שבח, וויפיל די, וויפיל די פארבעסערונג, נותן את השבח, דארף ער געבן פארבעסערונג. משנה ה. הגוזל את חברו שווה פרוטה, איינער געגנב'ט פון איינעם די ווערד פון א פרוטה, ונשבע לו, ער האט אים געשוואוירן, איך זאג דיך, איך שווער דיך, האט ער געזאגט, אז איך האב נישט געגזל'ט, אבער צום סוף האט ער זיך יא מודה געווען, יוליכנו אחריו, דארף ער אים די גזילה אפצאלן און דארף מען עס אפפירן, deliver ן, אפילו למדי, אפילו אין איראן, אין מדי, אין פערזיע, זאג פרס און מדי, ביז מדי, און די משנה איז באשאפן געווארן, די משנה האט מען געשריבן אין ארץ ישראל, זאגט ער אפילו ביז מדי דארף מען פארן, אזוי ווי היינט זאגט מען ביז פאר עכו וועסטו פארן, פארן ביז סינגאפור, דארפסטו גיין און באצאלן דאס אין די האנט אריין, לא יתן לו לבנו, געב עס נישט פאר זיין זון, יונגעלע געב עס פאר דיין טאטן, ולא לשליחו, געב עס נישט פארן שליח, אבל, פארוואס, אבל, וואס שטייט אין פסוק, ולאשר הוא לא יתננו, פאר אים אליינס דארף מען עס געבן, אבער, אינגאנצן אזוי האט מען נישט געוואלט מאכן אז מענטשן זאלן זאלן נישט וועלן צוריק געבן, אבל נותן לשליח בית דין, די בית דין מאכט א שליח דעמאלטס קען מען עס געבן פאר אים ווייל מען געוואלט עס זאל זיין גרינגער צו באצאלן. ואם מת, אויב דער נגזל איז געשטארבן, יחזיר ליורשיו דארף מען עס צוריק באצאלן פאר די יורשים. משנה ו'. יעצט, כדי צו פארשטיין די נעקסטע משנה דארף מען פארשטיין א קלייניקייט אזוי, אז טאמער איינער גנב'עט און ער שווערט פאלש און האט זיך מודה געווען נאכדעם, so איז דא א זאך וואס הייסט קרן, וויפיל ער האט געגנב'עט, למשל ער האט געגנב'עט פיר quarters, דארף ער צוריק באצאלן די פיר quarters, וויבאלד ער האט געשוואוירן פאלש, איז דא א קנס ער דארף באצאלן א פיפטל נאך איינס, דארף באצאלן פינף quarters, די פינפטע איז א פיפטל פון די פיר, דאס הייסט א חומש הייסט עס. okay. נתן לו את הקרן, אויב די גזלן האט באצאלט די קרן, וויפיל איז די גזילה געווען? ולא נתן את החומש, האט נישט צוריקגעלייגט די quarter, מחל לו על הקרן, אדער דער נגזל האט מוחל געווען דעם קרן, ולא מחל על החומש, דער quarter, no! דאס האב איך נישט מוחל. מחל לו על זה ועל זה האט ער מוחל געווען אויף ביידע, חוץ פון פחות משוה פרוטה בקרן, חוץ פון עפעס וואס איז געווען ווייניגער ווי א פרוטה ווערד אין א קרן, דאס מיינט דאס איז א קלייניקייט דא, אינו צריך לילך אחריו דארף ער נישט נאכגיין אויף די גאנצע זאך. ביז ביז מדי, דארף נישט דארף ער נישט נאכגיין נאך אים. נתן לו את החומש, טאמער די גזלן האט באצאלט די פיפטל ולא נתן את הקרן, את הקרן, ער האט אים נישט באצאלט די קרן, מחל לו על החומש, ער האט אים מוחל געווען אויף דעם פיפטל, ולא מחל לו על הקרן, אבער האט אים נישט מוחל געווען אויף קרן, מחל לו על זה ועל זה, חוץ משוה פרוטה בקרן, צריך לילך דארף ער אים נאכגיין נאך אים. משנה ז', נתן לו את הקרן, אויב די גזלן האט אים באצאלט דעם קרן, ונשבע לו על החומש, ער האט געשוואוירן, פאלש, פארשטייט זיך, אז ער האט שוין באצאלט די פיפטל, כ'האב שוין באצאלט! הרי זה משלם חומש על חומש, דארף ער שוין יעצט זיין פיפטל, אויך באצאלן אויף דעם א פיפטל. אזוי ווי איך געדענק איך האב אמאל נישט באצאלט מיין mortgage, און ס'איז געווארן אנגעזאמלט אלע interest, און נאכדעם האב איך שוין געמאכט תשובה מיט זיי, און זיי האבן מיך געמאכט מיך א okay, איך נעם דיך צוריק, איך נעם נישט אוועק די foreclosure פון הויז, איך גיי דיך עס לאזן, but יעצט איז 75,000 דאלער וואס איז אנגעזאמלט געווארן, איז אריינגעגאנגען אין די קרן, יעצט דארף איך באצאלן יעצט די percentage אויף דעם אויכעט. Any lawyers? Okay. די חוצפה, ניין? זאל איך דארף פאלגן די מענטשן, אין יענע צייטן איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט באצאל נישט, באצאל נישט, איך זאג דיר, מאכן א, ווי הייסט עס נאר? נישט אין שבת גערעדט, okay. אה, אה, משלם חומש על חומש. דארף באצאלן א פיפטל אויפן פיפטל, יא. לערנט זיך פון mistakes. עד שיתמעט הקרן, ביז די קרן ווערט ווייניגער ווערן בחבי שווה פרוטה, ווייניגער פון שווה פרוטה. וכן בפקדון. איינער, אויסער, דארף מען אויך באצאלן א קרן אויף די חומש וואס מען לייגט אינעם שווערד פאלש ביי פקדון. ס'האט שמעון געגעבן פאר ראובן א זאך צו באהאלטן, און נאכדעם האט ראובן געשוואוירן אז ער האט נישט באקומען די פקדון. און מען האט עס זיך מודה געווען כ'האב יא באקומען, דארף מען באצאלן די קרן און נאך א פיפטל. און אויך, חוץ פון דעם וואס כ'האב פארגעסן צו זאגן וואס מען דארף טון, חוץ פון ברענגען א פיפטל, דארף מען אויך ברענגען א קרבן אשם, א קרבן א אשם דארף מען ברענגען, עס איז דא צוויי זאכן, צאלן א חומש, שנאמר וואס עס שטייט, בפקדון או בתשומות יד או בגזל או עשק את עמיתו או מצא אבידה וכחש בה, ער האט געטראפן אן אבידה און ער געלייגט אין דעם ונשבע און ער געשוואוירן על שקר, ביי די אלע זאכן הרי זה משלם קרן, מען דארף באצאלן א קרן וחומש, און א חומש, ואשם און ברענגען א קרבן אשם. וואס איז געשען אזוי אז ער קומט צו און זאגט, excuse me, היכן פקדוני? ווי איז מיין פקדון? אמר לו, אבד, כ'האב פארלוירן. משביעך אני, איך באשווער דיך אז דו זאגסט אמת. אמר אמן, דאס מיינט צו זאגן, יא, איך שווער. והעדים מעידין אותו, און עדים זאגן עדות, שאכלו, אז דער ראובן האט עס אויפגעגעסן. און איך האלט שאקלעד דא, איך האב עס נישט. דא איז צו. נו, עדים מעידין שאכלו, ער האט עס פארגעסן. משלם קרן, דארף מען צאלן די קרן. הודה מעצמו, אויב ער האט זיך אליינס מודה, עס איז נישט געווען קיין עדות, ער האט זיך אליינס, ראובן האט זיך מודה געווען, ער האט עס אויפגעגעסן, איך מאך א joke, איך האב עס אויפגעגעסן. משלם קרן וחומש, דארף מען צאלן די קרן און חומש, ואשם, און ער דארף ברענגען א אשם. משנה ח', היכן פקדוני, ווי איז מיין פקדון? אמר לו, נגנב, כ'האב נישט קיין אהנונג, איינער האט עס גע'גנב'עט. משביעך אני, איך באשווער דיך. אמר אמן, והעדים מעידין אותו, שגנבו, ער אליינס איז, עס איז טאקע גע'גנב'עט געווארן, אבער ער איז דער גנב, ער רעדט צו דיך, ער איז אליינס דער גנב. דארף ער, treat מען אים טאקע ווי א גנב, משלם תשלומי כפל, דארף ער באצאלן ער אליינס כפל. הודה מעצמו, טאמער האט זיך אליינס מודה געווען, משלם קרן, צאלט ער צוריק די קרן וחומש, און א פיפטל פון אשם און ער ברענגט א קרבן אשם. משנה ט', הגוזל את אביו, איינער, נישט ער האט גע'גנב'עט זיין טאטע, ווייל מען קען נישט גנב'ענען א טאטע, כאטשיג אפשר איינער דער ברודער זאגט דו ווער גנב'עט טאטי פון מיך, ווייל איך פלעג אים אייביג האבן און יעצט נעמסטו אים. ער was very nice, very nice. ס'מאכט זיך נישט צופיל אזוי. הגוזל את אביו, איינער האט גע'גזל'ט א זאך ביי זיין טאטן. ונשבע לו, און האט געשוואוירן אז ער האט נישט גע'גזל'ט ומת, און נעבעך דער טאטע איז געשטארבן. guess what, הרי זה משלם קרן וחומש לבניו, או לאחיו, צו זיינע קינדער וואס ירש'ן אים, אדער זיין ברודער וואס ירש'ן אים, דארף ער צוריק באצאלן. וואס שטייט והסיר את הגזילה אשר גזל, ער מוז צוריק צאלן. ואם אינו רוצה, אויב ער וויל נישט האבן קיין שאדן אין זיין חלק פון זיין ירושה, או שאין לו, ער האט נישט, לוה, בארגט ער געלט פאר אנדערע ער זאל מאכן אז די חפץ וואס ער האט געגזלט זאל זיין משועבד צום הלוואה. ובעלי חוב באים ונפרעים, בעלי חוב גייען צו די יורשים און זיי בעטן אפ די, זיי נעמען עס אפ. זיי נעמען אפ די חפץ אלס באצאלונג פון די הלוואה. און ווען ער האט נישט קיין זון אדער ברודער געבט ער עס אליינס פאר די פארבארגער אדער ער געבט עס אויף צדקה, און ער דארף זאגן ווען ער געבט עס אז דאס איז א גזילה וואס ער האט געגזלט ביי זיין פאטער. משנה י. האומר לבנו, איינער זאגט צו זיין זון, קונם, איך טו אסר'ן אויף דיך דיין נדר, אי אתה נהנה משלי, אויב ווילסט האבן, זאלסט נישט הנאה האבן פון מיר. וואו. אם מת, אויב איז די טאטע געשטארבן, ירשנו, מעג ער אים ירש'נען. ווייל דער טאטע האט אים גע'אסר'ט, נאר ווי לאנג ער לעבט באלאנגט עס צו אים, איינמאל ער איז שוין טויט באלאנגט עס שוין נישט צו אים, ווייל אז מען שטארבט גייט נישט גארנישט מיט. וחייבו במותו, אויב ער האט אים גע'אסר'ט ביי די נדר, אז סיי אין מיין לעבן און סיי נאך מיין טויט, אם מת, איז אפילו ער געשטארבן לא ירשנו, טאר ער עס נישט ירש'ן, ויחזיר לבניו, און דארף עס צוריק געבן זיין חלק צו זיינע זין, או לאחיו צו זיינע ברידער, ואם אין לו, און אויב ער האט נישט וואס צו עסן, לוה בארגט ער, ובעלי חוב באים, און זיי קומען ונפרעים, און זיי נעמען אפ זיין חלק ירושה. משנה י א, הגוזל את הגר, איינער באגזלט דעם גר ונשבע לו און אים געשוואוירן ומת און איז געשטארבן, וואס איז די difference צווישן א גר און א אנדערע? אנדערע האבן יורשים, א גר האט נישט קיין יורשים. יא, א גר האט נישט קיין, האט נישט קיין, מען רעדט פון איינער וואס האט נישט געהאט קיין קינדער, האט נישט קיין family, א איד קענסטו אייביג נאכגיין די family, דיין זיידנס באבנס cousins, ונשבע לו און האט אים געשוואוירן ומת און דער גר איז געשטארבן און האט נישט געהאט קיין יורשים, הרי זה משלם קרן וחומש, דארף ער באצאלן דעם קרן וחומש לכהנים, צו די כהנים, ואשם, ברענגט א קרבן אשם למזבח, שנאמר וואס עס שטייט, ואם אין לאיש גואל, טאמער דער מענטש האט נישט קיין אויסלייז להשיב האשם אליו, אים צוריק צו געבן דעם אשם האשם המושב לה' לכהן, דארף ער ברענגען פארן אייבערשטן פארן כהן מלבד איל הכפורים, אשר יכפר בו עליו, נו, כהן, היה מעלה את הכסף, טאמער דער נגזל איז ארויסגעפירט געווארן קיין ירושלים, דאס געלט, דאס קרן און די פיפטל צו געבן פאר די כהנים, ואת האשם, און דעם אשם פונעם קרבן ומת, אויפן וועג ארויף, בום, ער איז געשטארבן. הכסף ינתן לבניו, דארפן די קינדער געבן פארן קינד, די געלט געבן פאר די קינדער, והאשם, און די, די וואס טוט מען מיט די אשם, וויבאלד ס'איז שוין געווארן גע'משפט אלס אשם, ירעה, לאזט מען עס פאשען, עד שיסתאב, ווילאנג ער באקומט א מום, וימכר, און דעמאלטס פארקויפט מען עס, ויפלו דמיו לנדבה, מען קויפט א עולה, קרבן עולה, מקריב זיין אויפן מזבח. משנה י ב, ווען די בית המקדש איז געשטאנען איז געווען משמורות, דאס טייטש ס'איז געווען turns, די כהנים, די לווים, זיי האבן געטון די עבודה, און נישט געווען יעדן טאג דאס זעלבע, ווייל עס וואלט געקענט זיין boring, יעדן טאג שטייט מען אויף, די זעלבע כהנים, די זעלבע לווים, נאר וואס דען, ס'איז געווען משמורות וואס מען האט אויסגעטיילט, די family האט די וואך, די family האט די וואך, און די family, אונז האבן שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, אז די מוזיק פון די לווים איז נישט געווען יעדער האט געהאט די זעלבע טאג איז ארויסגעקומען די זעלבע פ פ פ פ פ פ פ ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען יעדע טאג און יעדע וואך איז געווען א נייע family פון פון א גרויסע family, ס'איז געווען משפחות מיוחסים, זייער משפחה איז געווען א family וואס זיי האבן היינט, זיי האבן שוין גע scheduled עס, אז אדר תשפ ו גייען זיי שפילן, so זיי האבן גע practice ט זייער גאנץ לעבן אויף די וואך וואס זיי גייען האבן, וואס so קען מען פארשטעלן אז יעדער איינער wanted to show off the best פאר די מקום השם, בית המקדש, ער גייט שפילן דארטן, איז imagine דו גייסט שפילן ביים רעבן, דו גייסט drum ען ביים רעבן, יא? און נישט יעדער, יעדן טאג drum ט א צווייטער, אבער דו drum סט איין מאל און ס'גייט זיין אין אלול תשפ ו. wow, מ'גייט מ'גרייט זיך גוט צו, עס זאל זיין קנאקן ממש ווי עס דארף צו זיין. אזוי דארטן ביי די בית המקדש. so דא רעדט מען אבער אז ס'איז געווען משמורות פון families, איין family געהייסן יהוירוב, די צווייטע family געהייסן יודאיווא, ס'איז געווען נאך א משפחה וואס נאך געהייסן מאשקאוויטש און יאקאבאוויטש, יהורוויטשיטש, ידעיהוויטשיטש, משפחה געהייסן יהוירוב און ידעיה. נתן הכסף, אויב דער גזלן פון א גר האט געגעבן די געלט לאנשי משמר, צו די כהנים פון משמר, ומת, און ער איז געשטארבן. אין היורשים יכולים להוציא מידם, קענען די יורשים נישט צוריק אפנעמען די געלט פון זיי פון די כהנים, שנאמר ס'שטייט, איש אשר יתן לכהן, איינער וואס געבט עס פארן כהן, לא יהיה, ס'בלייבט שוין פאר אים, ס'איז no backsies. נתן הכסף ליהויריב, אויב ער האט קודם די געלט געגעבן די געלט פאר יהויריב, ווייל ס'איז געווען זייער נאמען זייער וואך, ואשם, און די קרבן אשם, און דערנאך די נעקסטע וואך האט ער געגעבן לידעיהו, וואס איז געווען יצא די יוצא געווען. אבער אויב איז געגאנגען פארקערט, אשם ליהויריב, ער האט געגעבן קודם די קרבן אשם פאר די יהויריב, וכסף לידעיהו, אם קיים אשם, אויב דער אשם לעבט נאך, יקריבו בני ידעיהו, זאלן די בני ידעיהו ווערן מקריב זיין, ואם לאו, יחזור ויביא אשם אחר. דארף ער ברענגען א אנדערע, ווייל ער האט נישט יוצא געווען מיט דעם אשם. שהמביא גזילה, ווען איינער ברענגט זיין גזילה געלט עד שלא הביא אשמה, נאך פאר ער ברענגט זיין אשם יצא האט ער יוצא געווען, הביא אשמה עד שלא הביא גזילה לא יצא האט ער נישט יוצא געווען. נתן את הקרן, טאמער ער האט געגעבן דעם קרן ולא נתן את החומש, אבער ער האט נישט געגעבן די פיפטל, אין החומש מעכב איז די פיפטל נישט מעכב. זאגט די הייליגע גמרא. תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, די גמרא בבא קמא דף צדיק ד עמוד ב'. תנו רבנן די רבנן געלערנט, הגזלנים! די גזלנים מלווה בריבית, און די וואס האבן געבארגט מיט ריבית, מיט percentage, מיט interest, שהחזירו, וואס זיי ווילן צוריק, זיי ווילן תשובה טון, און זיי ווילן צוריק געבן אלע געלטער, פלוצלינג האבן זיי, זיי נעמען אלע דאס און הייבן אן צוריק צו געבן פאר יעדן איינעם, אין מקבלין מהן דארף מען נישט צוריק, זאל מען נישט צוריק נעמען. ומקבל מהן איינער וואס נעמט יא צוריק, אין רוח חכמים נוחה הימנו. חכמים זענען נישט געווען צופרידן פון דעם. פארוואס? גייט מיר גאר פארציילן, אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט, בימי רבי, נשנית משנה זו, אין די צייטן פון רבי איז די משנה געלערנט געווארן, די תנאים האבן געלערנט, מעשה באדם אחד, ס'איז אמאל געווען א מענטש, שביקש לעשות תשובה, ער האט געוואלט תשובה טון, אמרה לו אשתו, האט אים זיין ווייב געזאגט, רייקא דו ליידיגייער, אם אתה עושה תשובה, אויב דו טוסט תשובה, אפילו אבנט אינה שלך, אפילו דיין גארטל איז נישט דיינס, אלעס האסטו גע'גנב'עט, בלייבסט אפילו אן א גארטל, דו ווילסט באמת תשובה טון? און so וואס איז געשען? ונמנע האט טאקע זיך צוריקגעהאלטן ולא עשה תשובה, קיינמאל נישט תשובה געטון. איז ארויסגעקומען א שטראך און קוק אן ווי שטארק די חכמים האבן גע care ט אפילו פאר א בעל עבירה. און מ'קען זאגן, בעל עבירה זאל ער פייגערן און גיין אין גיהנום אריין. ניין, חכמים האבן דעמאלטס מתקן געווען באותה שעה האט מען געזאגט, אמרו האבן זיי געזאגט אזוי די חכמים, הגזלנים ומלוי ריבית, די גזלנים וואס זענען מלוי ריבית שהחזירו זאלן וועלן תשובה טון, אין מקבלין מהם זאל מען נישט מקבל פון זיי כדי זאלן וועלן תשובה טון. ומקבל מהם, און איינער איז יא מקבל אין רוח חכמים נוחה הימנו. מיתיבי, די גמרא קשיא הניח להם אביהם מעות של ריבית. שטייט דאך אזוי, צו מ'געלערנט אזוי, אז איינער האט איבערגעלאזט, זיין טאטע האט איבערגעלאזט געלט פון ריבית, אף על פי שהן יודעין שהן ריבית, כאטשיג די קינדער ווייסן, די יורשים ווייסן אז דאס איז ריבית, אין חייבים להחזיר, דארפן זיי נישט מחויב צוריק צוריקצוגעבן. פרעגט די גמרא, אינהו הוא דלא, זיי די יורשים טארן נישט, הא אביהם, קוקט אויס אז לויט דעם אז זייער טאטע, חייב להחזיר, האבן יא געדארפט צוריקגעבן. איז וואס דעמאלטס האסטו מיר געזאגט דא אז האט מען נישט מחויב צוריק צו געבן, וואס טייטש מען זאל נישט מקבל זיין? די בדין היא דאביהם נמי אינו חייב להחזיר, אה יא, בדין היא, די דין איז טאקע אז די טאטע דארף אויך נישט די געלט צוריק געבן ווען ער וויל תשובה טון, נו פארוואס כאפט די ברייתא אן אז די יורשים דארפן נישט צוריק געבן? והא דקתני בדידי, און וועגן דעם לערנט מען די ברייתא וועגן די יורשים וואס דארפן נישט צוריק געבן די ערשטע ערכה, פארוואס? משום דקא בעי למתני סיפא, די עיקר האט ער געוואלט צוקומען צו די סיפא פון די ברייתא, שטייט דארטן הניח להם אביהם פרה, טאמער די טאטע האט איבערגעלאזט א א גרושה א קי וטלית. און א אדער א קלייד, דאס מיינט מען נישט קיין טלית בייטל וואס איז געמאכט פון א קי, עס קוקט אזוי אויס, ניין? נישט א פרה פרה וטלית וכל דבר המסוים, אדער סיי וועלכע אנדערע זאך וואס יעדער ווייסט וועמען ס'איז געווען, חייבין להחזיר, דארפן עס די יורשים צוריק געבן, פארוואס? מפני כבוד אביהם, ווייל יעדער איינער ווייסט דאס באלאנגט פאר יענעם, און וואס גייסט דיך ארומדרייען יעצט, ס'וועט נישט פאסן, יעדער וועט זאגן דער טאטע האט עס גע'גנב'ט פון אים, ממילא פאר די כבוד פונעם טאטן דארף מען עס צוריק געבן. און באלד מען וויל דאס לערנען, תניא רישא נמי בדידי, לערנט שוין אויך די תנא די רישא, וועגן די פראצענט געלט אויכעט, אז די יורשים דארפן די געלטער נישט צוריק געבן, אבער באמת איז די דין אויכעט אז די טאטע אליינס דארף עס נישט צוריק געבן. פרעגט די גמרא, מפני כבוד אביהם חייבין להחזיר? וועגן די כבוד פונעם טאטן דארף מען עס צוריק געבן? איקרי כאן, קוק אריין אין די פסוק, שטייט אין פסוק, ונשיא בעמך לא תאור, מען טאר נישט שעלטן די נשיא, לערנט מען אפ בעושה מעשה עם עמך, שטייט בעמך מיינט צו זאגן אז א נשיא פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, דעמאלטס דארף מען נוהג כבוד זיין, אבער איינער וואס איז, די זעלבע זאך ביי א טאטע, ווילאנג ער פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין דארף מען אים כבוד, אבער אויב איז א גנב און ער האט בא'גנב'עט, דארף איך פלוצלינג אים protect ן זיין כבוד? ענטפערט די גמרא כדאמר רב פנחס, דא רעדט מען אזוי ווי עס האט פנחס געזאגט אז וואס? כשעשה תשובה, דארט אין די פנחס דערציילט אין מסכת חגיגה, אז דא רעדט מען פון א ענין ווען מען האט תשובה, געוואלט תשובה טון, ער טוט תשובה, הכא נמי דא אויך רעדט מען בשעת עשה תשובה, און טאטע האט פארן שטארבן תשובה געטון, ממילא זענען די קינדער קינדער מחיוב צו זיין געבן כבוד פאר אים, פרעגט די גמרא אי עשה תשובה, אויב ער האט תשובה געטון מאי בעי גביה, וואס טוט דער דאך אלס, וואס טוט דא דער גע'גנב'עטער קלייד ביי אים דעמאלטס, האט געמיינט איך האב תשובה געטון, ענטפערט די גמרא איבעי ליה לאהדורי ער האט עס געוואלט צוריק געבן, אבער ער איז אוועק, שלא הספיק להחזיר ער האט נישט, ער איז אוועק נאך פאר ער האט געהאט א chance עס צוריק צו געבן. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, וישב, דף קפ"ט עמוד א', ויהי השם את יוסף, שטייט אין פסוק אז דער אייבערשטער איז געווען מיט יוסף, ויהי איש מצליח און ער איז געווען א מענטש וואס איז געווען זייער successful, ער האט געהאט א שטארקע הצלחה, כאטשיג ויהי בבית אדוניו, כאטשיג ער איז נאך אלץ געווען אין די הויז פון, ווי הייסט ער נאר? פוטיפר, יא? וגומר. רבי יוסי פתח, רבי יוסי האט אנגעהויבן דאס שטייט אין תהלים אזוי, כי ה' אוהב משפט די אייבערשטער האט ליב משפט, ולא יעזוב און ער לאזט נישט איבער את חסידיו זיינע חסידים לעולם נשמרו, ער היט זיי אפ פאר אייביג. האי קרא אוקמוה באברהם, די פסוק האט מען איינגעזעצט ביי אברהם, את חסידיו זיינע חסידים, חסידוי כתיב, חסידו בלשון יחיד, איז מרמז פאר אברהם אבינו, חסידו וואס איז איש חסד, והא איתמר, דאס האט מען שוין מפרש געווען אזוי אויף אברהם, יעצט גייט מען עס מפרש זיין דעם פסוק אויף יוסף, תא חזי קום און זע, בכל אתר דצדיקיא אזלא, אין יעדע פלאץ ווי צדיקים גייען, קודשא בריך הוא נטר לון, דער אייבערשטער היט זיי אפ, ווי זיי גייען נאר, ולא שביק לון, לאזט זיי נישט איבער, דער אייבערשטער פארלאזט זיי נישט. למשל ווי מען זעט ביי דוד, דוד אמר, דוד זאגט, גם כי אלך בגיא צלמוות, לא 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 אירא רע, אויך ווען איך גיי אין די שאטן פון טויט, האב איך קיין מורא נישט, אוי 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 לוי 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 יראו כי אתה עמדי אוי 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 לוי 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 יראו כי אתה עמדי כ'האב נישט מורא, פארוואס האב איך נישט קיין מורא? ווייל דו ביסט מיט מיך א גאנצן צייט, שבטך ומשענתך, ס'איז דא א א א שטעקן וואס שלאגט, א רוט, ומשענתך און א שטעקן וואס ליינט אן, המה ינחמוני, ביידע equally זענען מיך, טרייסטן מיך, so איך האב נישט מורא פון דעם, די שטעקן, דיין שטעקן, דיין אונטערליינער, ביי מיך באשעפער, דו ביסט מיט מיר א גאנצע צייט, so it doesn't really matter. כי אתה עמדי, בכל אתר דצדיקיא אזלא, אין יעדעס פלאץ ווי צדיקים גייען, שכינתא אזלא עמהם, גייט די שכינה מיט מיט זיי, ולא שביק לון און לאזט זיי נישט איבער. געב א קוק דא זאגט ער אזוי, יוסף אזל בגיא צלמוות, יוסף איז געגאנגען אין די שאטן פון טויט, קודם ביי זיין ביי אים אין זיין טאטן אין שטוב האבן זיינע ברידערס אים געוואלט הרג'נען, און אזוי איז ער דורכגעגאנגען ביי די ישמעאלים, ביז ער איז אנגעקומען ונחתו לילה מצרים, ווען ער איז דארט אנגעקומען קיין מצרים, און איבעראל איז געווען שכינתא הות עמיה, די שכינה איז אייביג מיטגעגאנגען מיט אים. הדא הוא דכתיב, און דאס שטייט אין פסוק ויהי ה' את יוסף, דער אייבערשטער איז געווען מיט יוסף, ובגין דהוות עמיה שכינתא, וויבאלד די שכינה איז געווען מיט אים א גאנצן צייט, בכל מה דהוה עביד, אלעס וואס ער האט געטון, הוה מצליח בידיים, איז אריינגעקומען א הצלחה אין זיין הענט, דאפילו מאי דהוה בידיה, אפילו וואס איז געווען אין זיין הענט, אזוי ווי ס'שטייט טאקע אין מדרש, אז ווען ער האט אויפגעהויבן א, ער האט געהאט אין זיין הענט למשל א פען, און פוטיפר זאגט אים, ברענג מיר די שעפ לעפל, איז עס געווארן א שעפ לעפל. ס'איז געווען מורא'דיגע magical זאכן אלעס אין זיין הענט, ער האט געהאט אזויפיל מזל אז דער אייבערשטער איז געווען מיט אים א גאנצע צייט, אז אפילו זיין האר פוטיפר האט געזען, דאס איז א magical מענטש, וואס ער האט געבעטן, גלייך האט ער געהאט דא. ברענג מיך אריבער די דאס, אפילו ער געהאט א עפל דא, ער האט אים געבעטן יעצט א מעלאנע, איז געווארן א מעלאנע, ער האט עס געברענגט פאר אים. אפילו דאפילו מאי דהוה בידיה והוה תבע ליה מריה און זיין האר פוטיפר האט עס געבעטן פון אים בגוונא אחרא. ממש כלא כדרך הטבע איז געשען די זאכן, דהוה מתהפך בידיה לההוא גוונא, אפילו עס איז געווען א אנדערע זאך האט איז געווארן איבערגעדרייט און עס איז געווארן א אנדערע זאך דרעיסה דמרא הוה ראה ביה אז וואס זיין די רצון פון זיין פון זיין האר איז געווען, דאס איז געווען אויף א אנדערע, ער האט געוואלט אזא אופן, איז געשען אזוי ווי ער האט געבעטן. כמו דאת אמר, אזוי ווי עס שטייט וירא אדוניו, און זיין האר האט געזען, כי השם איתו, אז דער אייבערשטער איז מיט אים, וכל אשר יעשה השם מצליח בידו. מצליח בידו ודאי, זאגט ער עס איז ממש מיט זיין האנט האט ער מצליח געווען, כי השם איתו ווייל דער אייבערשטער איז מיט אים. תא חזי קום און זע. וידע וידע אדוניו כי השם איתו לא כתיב, שטייט נישט אז ער האט געוואוסט, זיין האר האט געוואוסט, נאר אלא וירא אדוניו ער האט געזען, דהא בעינוי הוה חמא מיט זיינע אייגענע אויגן האט ער געזען, עובדא דניסן, מעשים פון ניסים, וואס ער האט געזען, ניסים'דיגע זאכן געשען בכל יומא, יעדן טאג, דקודשא בריך הוא בידיים, וואס דער אייבערשטער האט געטון דורך אים, מיט זיינע הענט פון יוסף, ווייל דא, און אויף דעם שטייט ויברך השם את בית המצרי, דער אייבערשטער האט געבענטשט את בית המצרי בגלל יוסף, אז אפילו דער מצרי דארטן האט געהאט ניסים, אלעס צוליב דער צדיק וואס איז געווען דארטן, וואס יוסף איז געווען דארטן. קודשא בריך הוא נטר לון לצדיקייא, דער אייבערשטער היט אפ זיינע צדיקים, ובגינון און וועגן דעם, נטר לון לרשעיא, זענען די רשעים פארדינען שוין פון דעם אויך. דהא רשעיא מתברכין בגין צדיקייא, ווייל די רשעים ווערן געבענטשט וועגן די צדיקים, כגוון דכתיב, וועגן דעם שטייט אין פסוק, ויברך השם את בית עובד אדום, עובד אדום איז געווען אין גאזא דארטן, פארוואס זענען זיי געווארן געבענטשט? בעבור ארון האלקים, ווייל זיי האבן געהאט דארטן גע storage ט די ארון, דעמאלטס זענען זיי אנטלאפן האבן זיי גענומען די ארון און עס באהאלטן דארטן, און ווייל די ארון געווען איז געווען ניסים וואס איז געשען דארטן ווייל די ארון געווען דארטן, אזוי ווי יענער וואס איז געווארן invited ערגעץ אויף א breakfast, האט אים די ווייב אנגעגרייט א הערליכע breakfast פאר דעם גאסט, האט די טאטע געזאגט, די מאן געזאגט, אז דו ביסט שוין דא, צוליב דיר האב איך שוין אויך א גוטן פרישטאג, נארמאל וואלט איך נישט באקומען, ווייל עס איז דא א גוטן גאסט האב איך שוין אויך. אבער אז דער אייבערשטער זאגט אז ס'איז דא א צדיק וואס קומט אן, בזכות דער צדיק איז דא, באקומט מען שוין אלע ברכות. און די מענטשן האבן ליב אז דער צדיק קומט אריין אין שטוב, אזוי קומט אריין די ברכה, אז דער אייבערשטער רוהט מיטן צדיק, העט שוין דער אייבערשטער רוען מיט אונז אויך. צדיקייא, די צדיקים, אחרנא מתברכין בגינייהו, אנדערע ווערן געבענטשט וועגן זיי, ואינהו לא יכלו לאתזנא בזכותייהו, און זיי קענען אויכעט ווערן געראטעוועט אין זייער זכות, והא קמיע און דאס איז מפרש געווען, יוסף אתברך מריה בגיניה, יוסף ווערט געבענטשט זיין זיין האר, וואס איז פוטיפר בגיניה וועגן אים, אבער ואיהו ער אליינס לא יכלו לאשתבוזי בזכותיה מיניה ולנפקא לחירא, ער אליינס האט נישט געקענט ראטעוועט ווערן פון דעם און ארויסגיין פון חירות, ולבתר ער נאכדעם אפילו עאל ליה בבית הסוהר איז ער אריינגעגאנגען אין תפיסה, כמה דאת אמר אזוי ווי דו זאגסט אין פסוק, עינוי בכבל רגלו ברזל באה נפשו, ער יוסף איז געווען מיט זיין פיס געבינדן מיט מיט אייזערנע chains, עד דלבתר קודשא בריך הוא אפק ליה לחירא, ווי אזוי לאנג די אייבערשטער האט אים ארויסגענומען אליינס לחירות. ושלטיה על כל ארדא מצרים, און guess what, ער איז ארויסגעקומען פון פון מצרים דארטן, און ער האט נאכדעם האט ער זוכה געווען און געוועלטיגט אויף גאנץ ארץ מצרים. ובגין כך כתיב, וועגן דעם שטייט, ולא יעזוב את חסידיו, ער האט נישט איבערגעלאזט זיינע חסידים לעולם נשברי נשמרי, און אייביג ווערן זיי געהיטן. חסידו כתיב, מלשון יחיד, און דאס גייט ארויף אויף יוסף, ואיתמר, מען האט שוין מפרש געווען. וקודשא בריך הוא אגן עלייהו לצדיקיא, דער אייבערשטער איז מגן אויף די צדיקים און באשיצט זיי, בעלמא דין אויף דער וועלט, און בעלמא דאתי און אויך אויף יענער וועלט, דכתיב וואס עס שטייט, וישמחו, זאלן זיך פרייען כל חוסי בך לעולם ירננו, זאלן אלעמאל זינגען און לויבן, וששך עולמו, וילצו בך אוהבי שמך, דו וועסט זיך מיט זיי בארימען, און וועסט אויך, וששך עולמו, וועסט אויך אויף זיי באשיצן, וילצו בך אוהבי שמך. זאגט דער מדרש, דער מדרש זאגט אינטערעסאנטע זאך, אז איש מצליח, אז יוסף איז געווען א איש מצליח, ער איז געווען א טאנצעדיגער, ער האט אייביג געטאנצן, ער האט אייביג זיך געפרייט, אייביג געשמייכלט, און ערגעץ האב איך געזען נאך אנדערש, אז וואס איז געווען דער חילוק צווישן יעקב און יוסף, יעקב ווען ער האט געוואלט געפעלן פאר עשו האט ער געשיקט לדורן מתנות, ער האט געברענגט cash, cash ארבעט, וואס אבער געשען ווען cash לויפט אויס? ביסטו out. יוסף האט נישט גענוצט קיין cash, יוסף האט גענוצט חן. חן האט א גרעסערע value, יוסף איז ארויסגעקומען פון תפיסה מיט חן. חן איז א שטארקע value. יענער זאגט די גרינגסטע וועג צו באצאלן א מענטש איז מיט געלט. די גרינ יא ס'ארבעט דאך אלס געלט די בעסטע. די גרינגסטע וועג צו באצאלן. אבער ס'דא מענטשן וואס זאגן אז ס'דא מענטשן, ס'דא איינער וואס איז אזוי ארעם אז all he has נעבעך איז געלט. so ס'איז וויכטיג, איז וויכטיג אויך די אלע אנדערע זאכן ארום. זאגט די הייליגע רמב ם, הלכות תלמוד תורה, פרק ו'. רוכב, אז מען רעדט דא פון נאך אלץ פון די פון די תלמיד חכם וואס מען דארף מכבד זיין, רוכב טאמער ער דרייווט אין א קאר, ער איז א תלמיד חכם, ער קומט אן מיט א קאר, בא רכבו, די קאר קומט אריין צו פארן אין די armory, וואס טוט מען יעצט? הרי כמהלך איז די זעלבע הלכה ווי א גייט, ווייל איך זאל נישט זאגן אז וויבאלד ער זיצט יעצט אינעם וואגן דארף מען זיך נישט אויפשטעלן ווייל ער זיצט, נאר אזוי ווי ער קומט אריין צו פארן מיט רייטן דארף מען זיך אויפשטעלן כשם שעומדים מפני המהלך, כך עומדים מפני הרוכב, דארף מען זיך אויך אויפשטעלן פארן קאר. סעיף ב', שלושה שהיו הולכים בדרך, די דריי, די רבי מיט די גבאים זענען געגאנגען אויפן וועג, איז הרב באמצע, די רבי זאל גיין אינמיטן, גדול, די גרעסער פון די צוויי זאל זיין מימין אויף די רעכטע זייט, וקטן משמאלו, און די קלענערע זאל זיין פון די לינקע זייט. סעיף ג', הרואה חכם אינו יותר חכם, ואינו עומד מפניו זאל און ער שטעלט, אינו עומד מפניו עד שיגיע לארבע אמות, ער זאל זיך נישט אויפשטעלן, ווילאנג ער קומט נישט צו די ארבע אמות, וכיוון שעבר, און איינמאל איז אריבערגעגאנגען יושב, זאל ער זיך אראפזעצן. ראה אב בית דין, ער זעט די אב בית דין, דאמאלטס עומד מפניו משירינו מרחוק, בלא עיניו, ווען ער זעט אים פון דערווייטנס מיט די אויגן, ואינו יושב עד שיעבור מאחריו ארבע אמות, און ער זעצט זיך נישט אראפ פון אונטער אים ווילאנג ער איז אדורכגעגאנגען פיר אמות. ראה את הנשיא, ער זעט דעם נשיא, עומד מפניו שטעלט זיך אויף פאר אים בלא עיניו. ואינו יושב און ער זעצט זיך נישט אראפ עד שישב במקומו, ווילאנג ער זעצט זיך אויף זיין פלאץ, או עד שיתכסה מעיניו אויב מען קען אים שוין נישט זען, והנשיא שמחל על כבודו, אויב דער נשיא זאגט ס'גוט, ס'גוט, okay, מען דארף נישט, איז די כבודו מוחל, הייסט זיין כבוד האט מען מוחל געווען. וכשהנשיא נכנס, ווען דער נשיא קומט אריין, כל העם עומדים, דער גאנצער עולם שטעלט זיך אויף, ואינם יושבים, מען זעצט זיך נישט אראפ עד שיאמר להם שבו, עטס קענטס ענק אראפזעצן. כשאב בית דין נכנס, ווען די אב בית דין גייען אריין, עושין לו שתי שורות, מאכט מען צוויי שורות, ועומדים מכאן ומכאן, און מען שטייט פון די זייט און פון די זייט, עד שנכנס ווילאנג ער קומט אריין ויושב במקומו און ער זעצט זיך אויף זיין פלאץ. ושאר העם, און די איבעריגע פאלק, יושבים במקומם זעצן זיך אויף זייער פלאץ. חכם שנכנס, א חכם וואס איז אריינגעקומען, כל שמגיע לו בארבע אמות עומד מלפניו, אזוי ווי ער קומט אריין דארטן, אזוי ווי ווער ס'קומט אן צו די ארבע אמות שטעלט ער זיך אויף אין front פון אים, אחד עומד ואחד יושב, קומט אויס אז איינער שטייט אויף און איינער זעצט זיצט ביז דער חכם וועט אריינגיין וועט זיך זעצן אויף זיין פלאץ, עד שנכנס ויושב במקומו. בני חכמים, דאס איז שוין בני שיקלעך, קינדערלעך פון חכמים, ותלמידי חכמים, בזמן שהרבים צריכים להם, אויב מען דארף, דאס טייטשט אז דארף מענטשן דארפן אנקומען צו זייער תורה, מקפצין על ראשי העם ונכנסין למקומם, דאס הייסט מענטשן דארפן זיי האבן, מען איז busy מיט זיי, יעצט, אמאליגע צייטן האט מען נישט געזיצן אויפן בענק אזוי ווי היינט, מען איז געזיצן אויפן floor אזוי ארום דעם רעבן, און עס איז געווען אזוי, מען האט געדארפט איבערטאנצן זייער קעפ ווען מען איז אריינגעגאנגען, so זיי זענען געווען busy אינדרויסן ווייל מענטשן דארפן זיי האבן, מען דארף צוקומען, איך וויל אריינגיין צום רעבן, אפשר קענסטו עס ערלעדיגן, זיי זענען געווען busy אינדרויסן, און ווען מען האט געדארפט אריינקומען האבן זיי געמעגט איבערהיפן די קעפ פונעם עם ונכנסין למקומם אריינצוקומען צו זייער פלאץ ווי זיי זיצן דארטן. ואין שבח לתלמידי חכמים שיכנסו לאחרונה, ס'פאסט נישט אז תלמידי חכמים זאלן אריינקומען בית מדרש צום לעצטנס און איבערגיין די קעפ פון די וואס זיצן דארטן. אבער אויב ער איז busy מיט א מצוה אדער יצא לצורך, ער איז ארויס וועגן א וויכטיגע זאך, חוזר למקומו גייט צוריק אויף זיין פלאץ. בני חכמים, די קינדער פון חכמים, בזמן שיש בהם דעת לשמוע, אויב זיי האבן שכל צו פארשטיין וואס זייער טאטע לערנט, הופכין פניהן כלפי אביהם דארפן זיי דרייען זייער פנים קעגן דעם טאטן פנים פון זייער טאטן. אין בהם דעת לשמוע, אויב זיי האבן נישט קיין שכל צו פארשטיין וואס זייער טאטע רעדט, הופכין פניהן כלפי העם, דרייען זיי זייער פנים קעגן פאלק. at least perform. וועגן דעם זאגט מען די קינדער פון די בני שטח, הערטס נישט אויף זענען קיין טאטע, כאטש זעצט ענק אויבן אן. דאס איז כאטש צו זען דעם פאלק. איך זאג אייביג ווען איך קום מיט מיין טאטע, איך וויל זיצן זייטיג ווייל איך וויל קענען זען מיין טאטע, איך וויל קענען מיטהאלטן. ניין ניין, עס פאסט נישט. עס פאסט נישט? מיינסט איך האלט נישט מיט? איך האלט מיט יעדע ווארט. okay. Next. זאגט די הייליגע חרדים ווייטער, די מוסר. הערליכע חרדים היינט, כ'האב עס יעצט פארגעקוקט ממש פאר די שיעור. אף על פי שצריך לזרז ולהוציא מחלציו זרע יעבוד אדוניו, כאטשיג א מענטש דארף זיך שטארק ארויסגעבן פון, מ'דארף, בעיקר מ'וויל זאל ארויסגעבן קינדער וואס זאלן דינען זיין האר, דעם אייבערשטן וכו', ויותר צריך לזרז, דארף מער זיך מענטש דארף זיך שטארקן און זיין מזרז, להיות הוא נטע נאמן נאמן, ווי שיין זיין שפראך איז, ער זאל זיין א רבי נתן ניימאן, ווייסט? נטע נאמן נאמן, ער זאל זיין א גוטע און באגלייבטער נטע, א פארפלאנצונג, וואס הייסט, נחמד למראה, איך וויל זיין זיס פארן פנים, איך וויל זיין וואס זאל שיין געפעלן, פאר וועמען? בעיני השם, במעשיו הטובים, וויל זיין שיין מיט דיינע, וואס געפעלן פאר וועם ווילסטו געפעלן? פארן אייבערשטן מיט דיינע גוטע מעשים. אז ייטב בעיני אדון הגן להוציא נטיעות החירות, דעמאלט וועט אויך געפעלן די אייבערשטער, און ער וועט מאכן אז עס זאל ארויסקומען הערליכע פלאנצונגען פון דיין גארטן, כמוהו ממני, אזוי קינדער וועלן געבוירן ווערן פון אים אזוי ווי ער איז, ולזה אמרו, און אויף דעם שטייט, עיקר תולדותיהם של צדיקים, מעשיהם הטובים, די עיקר זענען קינדער פון צדיקים, זענען זייערע גוטע מעשים, דכתיב וואס שטייט, אלה תולדות נח, וואס זענען די קינדער פון נח, נח איש צדיק, ואחר כך נאכדעם שטייט, ויולד נח, און ער האט געהאט קינדער, האט ער געבוירן די דריי קינדער, קודם רעכנט אויס די תורה זיינע גוטע מעשים, דאס איז געווען נח, אלה תולדות נח איז נח איש צדיק. און נאכדעם שטייט ויולד נח, אם תרצה להיות צדיק טוב, אויב וועסטו וועלן זיין א גוטן צדיק מרכבה ליסוד שקלקלתו, אז זאלסט קענען זיין צום אייבערשטן א מרכבה, וואס הייסט א מרכבה? אזוי ווי א וואגן צו פאררעכטן די מידת היסוד, ליסוד שקלקלתו, א מענטש כאפט זיך און זאגט, וויפיל האב איך שוין האב איך שוין destroyed מיין מיין מידת היסוד, so וויאזוי קען איך עס fix ן? What can I do now? Beautiful, הער אויס א זייער פראקטישע עצה, צריך לומר תמיד, קוק אן די פאזיטיווע זאך אייביג, גם זו לטובה, ווער נישט עס דיך נישט דאס, הייב אן צו זען אלעס גוטס, אלעס איז זאגן גם זו לטובה, ולדון לכף זכות, עס זאל דן זיין לכף זכות יעדן איינעם, וועם דו זעסט אמאל א מענטש טוט עפעס א wrong זאך אדער עפעס, זיי דן לכף זכות, ולדבר טוב, און רעדסט אויף איינעם, מיט איינעם אדער איינעם, זאלסט נאר רעדן גוטס אויף יעדן איינעם, ולשתוק מדבר רע כלל, אפילו עס איז דא עפעס שלעכטס צו רעדן אויף איינעם, שווייג, רעד נישט קיין ווארט. ואם חס ושלום, שחטא זרע בברית המעור, אויב דו ביסט חס ושלום דורכגעפאלן מיט מיט די מיט די ברית המעור, לא תוסיף להשחית בברית הלשון, וואס דארפסטו destroy ען מער מיט די ברית הלשון, כאטש דיין לשון קענסטו האלטן שטארק, בקללה בר מינן, קיינעם זאל מען נישט שעלטן, אדרבה נאר פארקערט, ברך, ער זאל בענטשן יעדע מענטש, ולמד סניגוריה לכפר, ער זאל אייביג קענען זען אז יעדער איינער, ער זאל מאכן יעדן גערעכט, ער איז אויך גערעכט, איז אויך גערעכט, כדי צו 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 מכפר זיין זיינע זינד. ולמד ילדי ישראל, און ער זאל אויסלערנען אידישע קינדער תורה ויראת השם ברחמים, אז דער אייבערשטער'ס תורה מיט יראת שמים איז אלעס מיט רחמנות, דאס וועט זיין א תשובה אויף זיין זינד. הואיל ונפש כל ישראל עצם אחד, וויבאלד אלע נשמות פון אלע אידן זענען איין נשמה, כדאמר שטייט שבעים נפש, שטייט נישט שבעים נפשות, אלע 70 אידן, אלע בני ישראל, איז איין נשמה. והצדק גדול נפשו, אז וועגן דעם ווען א מענטש פארבעסערט זיין נשמה, guess what, בכל ישראל יעשה רושם, מאכט ער אז די גאנץ כלל ישראל ווערט בעסער. ובו יצדקו, און דורך אים ווערן זיי אלע צדיקים, ויתהללו כל זרע ישראל, און דורך דעם ווערן געלויבט אלע ישראל. טייטש א מענטש קען טון א גוטע מעשה, און ער טוט א טובה פאר גאנץ כלל ישראל. ער מאכט יעדן איינער זאל ווערן בעסער. וכן די זעלבע זאך פארקערט, בהחטיא נפשו, ווען א מענטש ווען ער פארזינדיגט זיין נשמה, וואס געשענט איז בכל ישראל עושה רושם, דאס מאכט א רושם אויף גאנץ אויף אלע אידן, ס'איז דאך נפש אחד, ס'איז דאך אלעס איינס נפש, לכן תעורר נפשך, זאלסטו מעורר זיין דיין נפש בכוונה גדולה, לשוב בתשובה, זאלסט אייביג זען, צו מיט גרויס כוונה צו טון תשובה, ולכוון, און אינזין האבן, שעמך צוזאמען מיט דיך ישובו כל זרע ישראל, דורך דעם וואס דו טוסט תשובה, דורך דעם וואס דו האלסט זיך צוריק, און דורך דעם וואס דו watch סט דיין ברית הלשון, נישט צו בארעדן קיין מענטשן, און נישט צו צו bad mouth ן אדער חוזק מאכן, נאר פונקט פארקערט, צו אויסלויבן, און צו דן זיין לכף זכות, און צו געבן compliments, וואס געשען דעמאלטס איז, נישט נאר דו ביסט א nice guy, דו מאכסט גאנץ כלל ישראל אין א בעסערע פלאץ. והיינו, דאס וואס שטייט, דער נביא זאגט אין פסוק, שובה ישראל, בלשון יחיד, ישראל, ער זאגט נישט ישראלים, ער זאגט, קער זיך צוריק צום אייבערשטן, כאילו ער רעדט נאר צו איין איד. והא דכתיב און נאכדעם שטייט קחו עמכם דברים ושובו ושובו אל השם, זאגט ער אז דאס אנקומען אז שובה ישראל, אז דו אליינס וועסט זיך צוריקקערן דו וועסט תשובה טון, guess what, ושובו, העסטו מיטברענגען אזויפיל אידן מיט דיך אויכעט, אז זיי זאלן אויכעט תשובה טון, ולכך מסיים, און דעם דארט לאזט איבער די פסוק, לאזט אויס די פסוק מיט די ווערטער, כי שב אפי ממני, דער אייבערשטער זאגט, ווייל מיין צארן האט זיך צוריקגעקערט פון אים. ופירש רבותינו זכרונם לברכה, אפילו באחד שישוב, אפילו נאר איין איד וועט תשובה טון, ישוב חרון אף השם מכולם, וועט זיך שוין צוריקקערן דעם חרון אף פון אלע אידן, מן הטעם הנזכר, אזוי ווי צום פריער געזאגט, כי גורם שכולן יהרהרו בתשובה, דורך די איין איד וואס טוט תשובה, איז ער מעורר אלע ארום זאלן אויך תשובה טון, ואפשר דהיינו דכתיב, און דאס קען זיין ס'איז collective energy, דאס איז איין מענטש טוט תשובה, א מענטש מענטש באמערקט עס, מענטשן פילן עס, און ס'ווערט א קנאת סופרים, wow, קוק ווי איידל ער געווארן, קוק ווי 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 ער רעדט, ווער איך וועל אויך watch ן, איך וועל אויך watch ן, איך וועל אויך זיין. אלמדה פושעים דרכיך, איך וועל לערנען די זינדיגע דיינע וועגן, וחטאים אליך ישובו, און די זינדיגע וועלן זיך צוריקקערן צו דיך. נמצא קומט אויס דורך דעם, אז דורך דיין תשובה, מזכים אחרים עמו, ווערן אנדערע אויך ערוועקט צו דעם, אז דו לערנסט תורה און דו פארשפרייסט די link, גייט יעדער קוקן, wow, ער האט מיר געשיקט א link פון א שיעור? די לעצטע link וואס איך האב באקומען פון אים ווייס איך נישט וואס איז געווען. דאס איז עס? wow, איך וויל עס אויך מיטהאלטן. comment, like, subscribe, און share ארויף. ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן.